gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malu e faasusu i lau o laau. Sasala le punga laau matala uao. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. E tala lelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso oi pula. E laga ali ua pua ina mai lona malogi. E aso fou ua foaina i le Samoa moni. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sau o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. If you make less Ia, toe faatalofa atu le tatou auaunaga o lenei aso, Samoa i lau faafofogaaga. Ia, e pei e le masani ai taimi faapenei, ioe, i le tatou feiloaiga ma tatou ma lau tautua mo oe i aso taitasi o le vaiaso. Ia, ae pei e lelei lava le tatou nofo sauni i taimi uma ma so o se taimi, ia e afua ai ona i ai ni fesuiaiga, o nisi ua le mafai ona gafatia, ia po o le tuatuanoa i nisi o feau ma galuega, ia po o le le atoatoa o le malosi i le tino, ia e fua ai la ona ou fesuiai atu taimi ou te saofai atu ai i luga nei. Ia ua le gafatia foi se tasi foi e masani ona feagai ma taimi nei o le Aso Faraile ma fesuiaiga o polokalame a le tatou ma auaunaga a le tatou alaleo. Ia o le afuaga lea ua ou toe saofai atu ai i lenei vaega o le Aso Faraile. Manatu o le Aso Toonai lenei i nisi vaega o le lalolagi. E ui o lea, ia, po o le a lava le ituaiga taimi, e taua lava le tapena i so o se taimi, ia, e i ai ona fesuiaiga ma tulaga e ono faateia ai ia tatou. Ioe, e lelei lava le tapena i so o se taimi, ioe, ia oo mai le fesuiaiga lea, a o lo o mafai ia ona o tatou tapena ia mo taimi faapenei. O le aso 4 lenei, aso 4 o le masina lona 8, masina o Aokuso, ia ua lea lava ua matou i ai i le vevela o lenei vaega o le atunuu ma lenei vaega o le lalolagi. Ae e ui lava ina matou i ai i le tau vevela, ia pei ona ou fai atu, e malu lava matou leaga e tulalata matou i le sami. E i ai le pei e te silafia lava i lona le igoa o lo o faaigoaina ai lenei aai po o le city o Long Beach. O lona uiga o le aai e tulalata i le sami. Ia e faapena mo i latou e le i oo mai i Amerika, ia o le matou luma i le auala lea, ia e alu atu sao lava le auala lea tau le faitotoa o le Iunivesite, ia po o le Cal State University of Long Beach. E i ai le lona Iunivesite, e mafai foi lava ona, it's a walking distance, e mafai foi ona e savali atu i tau i le gate, e te alu atu sao lava i le auala lea i luma o matou, o le igoa o le auala o Palo Verde, e alu atu sao lava tau i le gate o le Iunivesite, ia le mamao atu i le pito faapea, maua ai le freeway, ia o le 405, e pei o nai vaega ia e tatau pea ona ou faamatala atu mo i latou e le i, a mo i latou o lo o lata mai i e malamalama lelei ma manino i le mea o lo o taumafai e tau faamatala atu. Ia, a o tatou i ai i lenei ma le vaega o le tautua masani a lau siufofoga o le taeao fou, ia, tatou te amatamea lava i lona amataga masani. Tatou fesili i lo tatou Matai Sili na te taiala ia ma taitai i o tatou ala uma i mea po o fea lava le mea e vevesi ma pisi ai le tagata, ae lelei lava lo tatou amatamea ia te ia, pe amatamea mai ia ia te oe ma au, na te taiala lou soifua ma lou ola i so o se mea tatou te agai i ai i le aso ma le aso. Se mai le faafofoga, taina atu le pese lea, ia ma ou fai atua se tatalo amata ai le tatou auaunaga. Le Atua lo matou Tama e, faafetai tele i lou alofa ma lou agalelei. Faapea foi ona e aumaia lo matou ola i lenei aso, feau ma galuega, tapenaga masani a le tagata lava ia. Peitai, o ia mea uma, e le o asa ai le lamatia o lo matou ola i le fili o lenei lalolagi. E ui o lea lamatia, a o loo soifua oe te taitai lo matou ola. O le ala lea matou te amata ai ia te oe, e matou te avatu le viiga ma le faafetai i lau afio, ua manuia ai lo matou ola. Faafetai tele lo matou Atua i lou le tuulafoaiina o i matou tagata e o ese soo o mau ala. A o le tatalo, auina maia lou Agaga Paia e mafutaina le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i aso taitasi o le vaiaso. Tatou ma oe i lenei aso, faagagana mai, faapoto mai le tautala o mafaufauga aua e valea ma vaivai lava le tagata. Iu atu mea uma lava ia te oe, maua sou viiga i mea ua mafai ona o matou faia, ae aua lava o matou tagata. I lou suafa Iesu, faamagalo ona o oe ua matou valaau ai. Amene. O le siufofoga matagofie o le aufaipese mai le Kolisi Faafaifeau i Malua. O le igoa o le pese, Iesu ia e alofa mai. Ia, Kolisi Faafaifeau i Malua, ia lena sa lagiina le pese, ia ma ou amataina ai tatou i se tatalo, taitai ai ma amatalia ai le tatou auaunaga foi o lenei aso. E i ai nai mataupu taua lava ou te fia talanoaina o lenei aso, ma o le aso foi, ia lea faatoa toe amatalia ai le ma auaunaga o le Talanoa i Mea Moni, ia ma le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le Susuga i le Laaulialemalietoa Fuimaono Polataivao Leuatea Smith. O le itula la e 6 ia i matou i Amerika nei, ia o le taimi tonu lena e amatalia ai le ma faasoa foi, ia e taunuu mai ai i lo tatou potu faasalalau nei, o lo o mafuta mai Samoa, ia ona faaauauina foi le manatua lea po ua atoa le vaiaso talu ona tuua po o le 2 vaiaso talu ona motusia ia le tatou auaunaga faatasi, ia ma lana auauna. Ua vaai atu i le tatou taimi, 43 minute tea le itula e 3, toe 17 minute ta le itula e 4. Se i aumaia se tala a se isi. Ou te le iloa pe i uma lea na ou vaai atu tau emo mai ua uma le taaloga a le Manu Samoa ma Tonga. Se i fai pe sao ea au pe leai. E le i i ai sou taimi na ou matamata ai, a ua ou te i nei loa, lea pei e tau, se i ou toe vaai lava pe sao au. Le 43 le Manu Samoa. Se i fesoasoani mai se isi pe a pe faamolemole. Talosia ia sao le mea na tau i ai lau vaai. Manuia le taaloga a le tatou Manu Samoa i le aso, aua o le aso Toonai lenei i Samoa. O lona uiga, ae pau lava le mea na ou tau, aua e 4 itula e eseese ai tatou. Ia, leai, ia e sao lava la sole. Ia, ou te faamalulu atu. O lona uiga e sese le mea lea na ou vaai ai ananei sole. Ua e sao lava la, ua faapea, ae afai o le taaloga lea, lona uiga ua taaalo i le taeao po Samoa, a le tatou au. Ia, a leai la sole, a ua tau faamao mimita au e le mea lea na aumai nei e malo le tatou au, a o lea la alii sole, a. Ia, tatou talitalia le taaloga a le tatou au i le itula e 6. Lea la ua aumai e Taulelei Fereti, o le 6. A, o le 6 le taimi a ai e, taimi 6 a Amerika po o le 6 a Samoa? Taimi, ia ailoga leai. Ia lena. So, leai se isi e aumai ni tatou information sao sole. A, faapea alii ita ita alii na o au lea e sasisasi atu, a na foi e faaletonu mai tatou. Ia, lena Taulelei, sao la, o le taaloga Ua leva la le taaloga lea sole na tau i ai lau vaai, ia e 40 tatou i le 15 a Toga. Ia e tapena atu lava la lau polokalame ae ua ota mimita alii, a lea leai la alii o le taaloga o le 22 sole a. Ia, ui o lea, maua foi se taimi fiafia, o lona uiga ia pei e amata lava faapea. O lona uiga e ono manumalo le tatou au, ia aua o le pei ua talosia ia sese lau vaai, a ia tulai mai i sona tulaga lelei. 46 minute e tea ai le itula e 3, lea ua tea le 3, lea o le a savali i le 4 le matou, ia ua lea foi na o au i totonu o le tatou potu faasalalau nei. O le mea lea, lava mai lau onosai, ia pe a ou fesasiai atu i luga i inei, ioe, ia tatou masini, ia ma sau tala e taumafai atu. Ou te faatalofa atu i nisi o mafai ona feiloai mai, Barbara Rodney, o lo o mafuta mai i ina i Arizona, Yucca Valley i Arizona, ia Faamatala Lalovi, Fueloi Fopo, Fuarosa Muliau Masealii, talofa Rosa Vet Tui, feiloai mai i fea? Oka, Florida. Ia manuia le feiloai mai lenei aso. Leala Forbes, feiloai mai i Melbourne, Australia. Taulelei Fereti, malo. Tapusoa Lilo Maiava, ioe, ia faafetai mo information. Ia lea la ua maua atu le taimi tonu o le tatou taaloga o le 2 i le aoauli. Semi Tone, malo Tone, ia o lo o mafuta mai pei uma Riverside e o lo o mafuta mai ai, faafetai tele le feiloai mai. Mau Mau Toatasi Samoa, manuia tele, faafetai i le feiloai mai, manuia le weekend i lena vaega o le lalolagi. Ia o Seprika Aloma Fuluasou Sileli, feiloai mai, ia ma mafuta mai i nai New Lynn, New Lynn, Aukilani, Niu Sila, faafetai tele. Ana Taloafulu, faafetai tele. Felorini Seu Aolele Ioane, na le faatoa, sole, ta le 7, ia, on Friday, le o le taeao po nisi o le vaega o le lalolagi, sole. Afio le alii. Tupai Vaililigi Tavita, tasi lea tagata na manumalo i le taaloga a Siteni o le Atuiva, malo faafetai tele. Ia, Loretta Seufatu, Juliana Smith, o lo o mafuta mai Aukilani, Niu Sila, 10:40 a.m. Lona uiga o le taeao o outou. Ia, lena Ane Heather, o Lepa Leo, faatalofa atu, Farosa Muliau Masialii, Amelia Faamoana, talofa Amelia, Iona Keti, o lo o mafuta mai Sydney, Australia, Fetoi Tioi Protesano, malo Tioi, faafetai le feiloai mai, Liueni Taufetee Anna, ia ma le toatele o i tatou o lo o mafai ona feiloai mai i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga. E i ai lava nai mataupu taua ua manatu e sili loa lou alu sao atu loa i mea tatou te fia talanoa i ai. E i ai le mea malie o le mea o le tusi foi lele na ave a le Sui Palemia, ia, po o le Afioga ia Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio, o le Minisita e feagai ma le tala foi lele e vevesi ai nei le tau o le mea, investments, le a le tau o le kamupani, Tatiana Investments. Pei o le tusi na ou faitau ai, pei o se tusi a le Afioga i le Minisita e ave agai i le tusi faatonu po o le letter to editor o le tusi o le Observer, newspaper foi lele o le Observer a tatou, e faasao ai le tusitala a lea foi newspaper o le tagata igoa ia Talaia Mika. Ua nofo Talaia Mika ma fai le article na la interview na ia faatalanoaina le afioga, ioe, i le Sui Palemia. Lea la ua avatu le tusi a le Sui Palemia faasao, e matua pogisa e le iloa e le Sui Palemia ia le afioga ia Tuala po o ana fea i lalo o le la ma le masina na faatinoina ai se la faatalanoaga ma lea foi auauna. Ia se i tatou faalogologo lava la i ai ma le manino i nei ituaiga mea. E tasi lea nusipepa e tu vaelua, tausaga foi lea a o i le HRPP pei e faasagasaga, a o le tausaga lenei, lea foi la ua tulai mai le Malo fou, a ua matua against lava ma matua fai mea valea. Ia le isi la lea mea valea, o le tagata tusitala e igoa ia Talaia Mika, e lelei lava lou faailoa atu, ioe, lea la ua ave i ai le tusi i le faatonu a le foi Minisita, ia po o le Sui Palemia o lo tatou atunuu, e faailoa i ai i lea foi tagata le leaga o le mea ua fai. Ioe. Tuuaia na la talanoa ma faia se faatalanoaga po o se interview ma lea tusitala o le tagata e igoa ia Talaia Mika. Lea la, nai avanoa lelei ia, lelei lava le tatou mataituina, ua le faaitiitia le mea o le ita faamoemoe ma le mea ua, lea lava ua pei se faamai ua leai se fofo. Ioe, o le mea o le taufaaleaga, ia ma ua pei ua tau tiga ai o ta gutu, ioe, tau tiga ai ou fofoga, ua tau tauila ai le faalogo i le faaaoga soo o nei upu. O a upu? O le taufaaleaga, o le tau faamata'u, o a mea uma. Ia, ae o lea lava la ua tatou, ia, lea la ua ou faafetai lea ua taunuu mai ma le tatou IT. Ia, o le a se i ta se pese, ia ona ou agai loa. Lea la o le a ta le pese lea e amata ai lau tautua ia te oe. Manatua foi e O le amataga o lau tautua ia te oe, ou te manatua lava i latou foi lele ua pai ai le valaau o lo tatou Atua. Ioe. Taimi leaga, aisea? E leai ma se isi o tatou e faapea e te ata mai lava ia Ianuari e te tau lava ia Tesema o e fiafia faasoloatoa. E i ai lava si taimi e afe mai ai taimi leaga i le soifua ma le ola, ae o le mea lena e le mafai ai ona ou alu ese ma le vaega lea o lau tautua, tatou te manatua ai faatasi oe ma au ma tatou uma, i latou ua faapea ona oo i ai ia le valaau paia a le Atua. Pe te masani ai, pe te le masani ai, e pe te iloa na o le iloa foi lele i talaave ae te le masani ai, a oo mai lava le valaau, tatou te taufai lagona, ioe, taufai lagona. Aisea? E leai se isi o tatou e tu faamauga i le ola nei. Tatou te pai uma i taimi o faanoanoaga, ae leai lava se isi mea tatou te o i ai. Pese la lea fai mai le pese, le mea tatou te saili ai e mafana. E te le mafanafana ia te au po o sau upu po o se pese ou te usuina atu ia te oe. A o upu o le pese lea, e te maua ai mea moni a tatou te maua ai le mafanafana usi mai lau faafofoga. Ua. Ia ea, e tau sao lau tala. Pau lava lea le mea e mafanafana ai tatou, taimi feagai ma itula faapea, leai lava se isi mea e mafanafana ai tatou. Mafanafana ai i ina, mafanafana ai i inei. E sao pe sese lau tala. Ioe. Mafanafana tatou ina ua tatou o iā Iesu. Ae a faamatala, o le a le mea e tau o le o iā Iesu? O le a le mea e tau o le alu iā Iesu? Tatou te o o fea o i ai Iesu? Ioe. Sue ane e oe lau tali, saili atu e au lau tali. Tatou o faapena, pau le mea manino o lo o faamatala, e leai lava se tali o mea uma, o le tatou o iā Iesu. Ona o le upu lea e aumai fai mai tatou te o iā Iesu, e o faapefea? Tatou te o i se pasi, pe tatou te o i se upa, pe tatou te o, po o le a se mea tatou te o ai? E faamatala ai ia te oe, e faamatala ia te au, o le a le mea e tau o le alu iā Iesu? O le a le mea e tau o le o iā Iesu? Tuu faapena. Aua ne i galo o le itula e 6, ia, o le ma auaunaga masani ma le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva i se taimi mulimuli ane. A e vaavaai mai i le tusi lea ou te ua atu ai lou lima, ia, ou te le iloa po o mafai ona e faitaua, e le o se Tusi Paia, ioe, o le Tusi Paia feagai ia ma lo tatou atunuu i ona faavae, o le Tusi Faalupega o Samoa. O le mea lea e tau o le Tusi Faalupega. Ioe, e le se tusi a au, a o le tusi foi a se tasi o lenei auaunaga, ia, ua ou borrow ina, e aumai se i ou matamata ma faitau ma ou tilotilo totoa i ai. E i ai se mataupu ou te fia talanoaina le aso lenei, ioe, pe a tusa ia ma se tasi foi na faatoai mai lana lui ia te au. Ioe, ae lelei la lou talanoa atu i luga o mea mautinoa. Ioe, nai lo lou talanoa i mea e leai ni mautinoa. Lea la na ona ou tago lava e aua ne i seetia i tatou, pe fai mai o le Palemia o Samoa, pe fai mai o le polofesa, pe fai mai o ai. Aua ne i avea le talanoa mai o tagata nei i luga o a tala uma e aumai o latou fofoga, na e manatu lea O mea moni uma lava mea ia ua talanoa mai ai tagata ia. Ioe. Lelei lava lou saili tonu o oe i lou silafia ma e ask questions. Saili, o le taua ia o le mea lea o le consultation. Mea lea ala ai ona tulai mai le mea lea, a oo ina suia se Tulafono, e le gata ina moomia le 2/3 o le atunuu, o le Palemene, ae fai foi le mea e tau o le consultation. E afua i se a? I se a e fesili ai i le atunuu, leaga e le atoa i le Ao o le Malo, e le atoa i se Palemia, e le atoa i se faifeau, e le atoa i se tagata se toatasi se atoatoa o se silafia ma se iloa. Mea na ala ai ona fesili i tagata e toatele. Ioe, e fesili i tagata, aisea? Leaga e sili atu le iloa o tagata, tusa pe te PhD. But remember, e tasi lava lou mafaufau na oe. Ae a fesili i le lalolagi o tagata, a tuufaatasi si tamai mea mai i, si tamai mea mai i, si tamai mea mai i, e sili atu ona tele le silafia o le lalolagi o tagata nai lo le tagata e toatasi, unless we are going to seek for one person, and who is that person? O le Atua liutino tagata. Na o Iesu e sili atu lona silafia ma lona iloa faa le tagata soifua auā na fai ma tagata, e sili atu lona iloa nai lo so o se isi a tagata. Pe toatele tatou po o le lalolagi atoa fia miliona, e sili atu lava le silafia o Iesu. A o oe ma a'u ma le natura o mea o le lalolagi feagai ma tatou, ia o lena. Pe fai mai e talanoa mai Tuilaepa o le taitai o le Malo, I don't trust that man. O ia te ia le atoa o mea uma. Pe talanoa mai foi Fiame o le Palemia, the current Prime Minister of Samoa, ou te faalogologo, ou te ava ma mata'u, ioe, ou te ava i ai, ae ou te talitonu, e le o atoatoa foi le silafia Fiame latou. Po o ai lava le tagata. Aisea? Tatou te oo loa i le natura faa le tagata soifua, ia o lena lava. E tatou te fesili lava. Tatou te fesili ina ia moni ma taua le malamalamaaga. Lea la ou tago toe sii atu i luga le tusi lea. Tusi Faalupega. O le tusi Faalupega. E ese le taua o mea ia e tuu i le faavaa. E tasi lava lata vaai, o lona uiga, o mea la ia i totonu o tusi ia, o lea e taoto i totonu o tusi nei, faavae, o a faavae, o mea tautala o faalupega o Samoa. Mai ia, o le tusi la lea, o lea ou te vaai atu i le tusi lea. Ia. Ne i faapea au o le tusi atoa e aafia ai ma Samoa i Sasae. Ia, o le tusi atoa, tusi atoa e aofia ai Samoa, mai ai Manua seia paia ia, ia Falealupo. Le tusi la lea e maua i, na te maua. Na ou fesili, seia ou tilotilo, e le mafai ona ou talia le lui ua aumai ia te au, na o lou mafaufau. Uma foi la na fai au research uma i Samoa, mea uma. Ia. Se taimi, ona ou taina atu loa laia lea o le fasi vaega e le umi ai sou taimi te i ua uma ai le taimi. Ae o le lui, o le lui lea na aumai e le tamaitiiti lea i Ausetalia ia te au. E la ua amata ai e faatea atu, e sili atu le taua o isi mataupu ia ou te fia talanoa i ai. Ou te mua'i faatulou lava i ou paia Samoa. Ioe. I vaega uma o le atunuu o lo o la faamemelo ma o latou vaai e faatumutumu ia i latou, e oo foi i le o lo o agai tonu i ai le suafa, lea la ma talanoa atu nei, le Laauli a le Malietoa. Ou te faatulou, tulou, tulou i outou paia ma tou mamalu. A ua ou manatu foi, o le taimi mulimuli lava lea ou te toe talanoaina ai le mataupu. E ala ona ou inaina i le mataupu lea, leaga e le lelei lau faalogo ma ou taliga le faaaogaina pea o le upu lea o le tauto pepelo. Ua fai ma alofaga o tagata nei e faaaoga le upu lea o le tauto pepelo. Ioe. Ia, o le a se taimi ia, ioe, mo se taimi ma lana, ae ou te le toe fesili foi i lana susuga i mataupu ia. Ae taua, leaga ua sau le lui pei e agai tonu mai ia te au, ae lelei pea ona ou tali faitau ina ne i mea ane faapea, leai la, e sao lava la ia le tamaitiiti lea i Ausetalia, Niu Sini, ou te le malamalama, ou te le iloa se mea. A o le mea ou te faanoanoa ai, na ou faalogologo lava i taimi uma na ou faalogologo ai i le video lea, ma video e tele, e pei e faapea lava faamatalaga a le sa fai ma taitai o Samoa, e le malamalama. Po o ai lava le tagata, o lana tala masani, o lana gagana, e le iloa e lena tagata se mea. E le malamalama. Ioe. Po o ai pe talanoa o le matua PhD lava, e fai mai lava le sa fai ma Palemia o le atunuu, e na te le iloa e lena tagata se mea. Lea la pei ua gagana ai ma tamaiti nei, ioe, i le ituaiga gagana lea. Laauli, tulou le suafa. Lea ua ou saili ma ou vaavaai ma ou tilotilo i tusi foi o lo o taoto o lou aiga. Ia, o le suafa e tatou te iloa uma lava le mea na mafua mai ai. Magafa o le Malietoa mai lona amataga seia oo mai lava i le taimi nei. Ae leaga la ua ou talanoa i le mea lea, lelei pea lou faaaogaina o lo matou lava nuu, o le a ou le talanoa i isi, tulou lou nuu, tama ma tina, ioe, le nuu faapelepele ia te au. Allow me to talk about this, faamolemole. Se i ou faamanino lava ma faamalamalama, leaga ua papai foi ai ia le susuga ia Tuilaepa i measina e gata i lou nuu, ioe, o suafa. Ae la ou pai pea i le suafa leaga lea la fai mai le tamaitiiti lea ou te le malamalama, a o lea la ou toe faamanatu atu. E le mafai, o upu faavae lea tou te pepese ai e talepe faavae. A e silasila ane i le tusi lea, o upu faavae na e i ai, o malaefono, o maota o alii, o igoa ipu, o sao tamaitai, o sao aumaga, ioe, o tamalii o so o se nuu ma so o se afioaga. Manino lelei, e i ai le mea e tau o le sao tamaitai, e i ai le mea e tau o le sao aumaga. Po o le a le faaaogaina e lo tatou atunuu o isi nuu o le suafa Laauli. Lea la ou fai atu i le tamaitiiti lea na tali mai ia te au. Po o le a le ituaiga vaai tatou te pe faaaoga e nisi nuu, faaaoga e nisi afioaga le suafa Laauli, ae le mafai ona o tatou o ese ma le faavae o le upu o le sao aumaga. Pe tatou te faamataia po o le a le ituaiga mea tatou te i ai, e le mafai ona o tatou o ese ma le faavae, upu faavae o le sao aumaga. A o lea la ua pai ioe, ou te faatulou lava ia i latou o lo o latou faaaogaina le suafa Laauli e fai ma matai. Tele tama matutua na ou faalogo ai, e ala ona faaaoga e nisi nuu ma nisi afioaga, oge le suafa matai, faaaoga e fai ma matai. O le taimi nei, e lelei la le sau o le lea, aumai ia te au, se nuu, aua o le tusi faalupega lea, leai ma se afioaga o faamatala mai ai o Laauli o se matai o lea afioaga. Ae i ai lona taua ia te au, o mea e faamemelo i ai, lea la ua avatua ia Laauli Alan Gray e fai ma pine faamau o lau, leaga na tupu le mea lea, tupu tonu lava o lo o ou taalo i le taimi lea, e ma te faifai mea ma le toeaina lea, Laauli. O Laauli, na ave i ai e pei, it's more like a token, o le faaaloalo a le afioaga o Apia ina o fai Laauli Alan Gray, o ia e le gata o le coach o le au lakapi a Apia, o ia foi o faia le vaa o le Kionasina mo tupulaga o Apia. E le gata i lea, o le tautua a Laauli Alan Gray na faaee i ai le suafa lea. E lelei lava ona tatou manino, e lelei lava ona tatou o ma le manino i mea, aua tatou te o pogisa. Ae tautala mai le tusi lea, e le o i ai se faamoemoega o le Laauli o se matai Samoa. O lo o manino i le tusi lea, o le sao aumaga a le Malietoa. Silasila la tatou, a e vaai ina ua faaee e Apia le afio, tulou le Alosina ma le Vainalelepa, ina ua faaee le suafa lea i le tamaloa, e le o mafai ona tatou ave i ai le upu Laauli Apia. E le mafai, aisea? Leaga e le o mafai ona faaopoopo i ai le suafa, po o le suafa Vaimauga, po o le suafa, e le se mea tau latou. Ioe, ua o latou tausi, ua faaaoga le suafa Laauli e fai ma o latou, ae le o se mea tau latou. O ai e ana le mea? O ai e ana le suafa? O le Malietoa. Seia vagana le Malietoa ua malele na te ave pe toina atu le suafa o le Laauli i se tagata, mea la na e tau o le Laauli a le Malietoa. Lea na tatou faalogologo uma i le afioaga, ua faamanino ma faamalamalama o le igagatō na malele i ai le susuga i le Malietoa. Ae alu atu ai ma le tala, e pule outou, faalogo la, a faapea e alu se isi, e pule outou, Gagaifomauga, pe faamatai pe tumau ai o le a. Tou talitonu la oe i le eseesega o le mea. O e faitau, o e faalogologo i saunoaga ma fetalaiga a i latou na latou faamalamalamaina le latou tama ua avatu i le Palemene o Samoa. Avatu le igagatō, avatu ai ma le tala e pule outou. O le igagatō e le o se matupalapala. Manino. O le mea na tō atu, mea na alai na fai atu, o le mea, o le ua tōina atu, ia manino le tatou atunuu. E eseese, o isi la Laauli, na o le Laauli lava, a pe ave i ai e le matou nuu e faaigoa ai, e le mafai ona faapea o se Laauli Sapapalii. Le mafai. Po o ai le afioaga, e le mafai ona taua o se Laauli ia Moataa, o se Laauli ia Apia. E tasi lava le igoa e te faaaogaina, o le Laauli a le Malietoa. Aisea? Pau lea o le tagata e anaina le meatotino lea. Ae a tatou o i le tusi lea ou te uuina atu, e te fiu te taamilo i le tusi lea mai le amataga e tau i lona faaiuina, e te le maua ai se afioaga o latou faamataiina. Ioe, aisea? Leaga o mea e mafai ona fai e nuu, fai e afioaga, e faatulou i mea ia, a o le faavae lava ia, e le mafai, ioe, ona tatou o ese ma le faavae. O le a le faavae o le upu? O le sao aumaga. E manino. E manino. Na ou pai mai loa lea, se i ta mai lava le faamolemole. Ta mai le third from here, the third. se i ta atu si mea sia o le faiga a le toalua lea na fai ai au i luga o le la polokalame. Usi me lau faafofoga. E oo lava i le igoa o pepelo ai au. E la le mea lea ua tupu. Ua ka te ua ka faalogo atu. Ua sau le faasalalauga a le isi leitio. Ia, o le faamalo alii i lau susuga Papalii a le Malietoa. Ia, ua te i le isi faalogo atu. Ia lau susuga Seiuli a le Malietoa. Ia. E ese le fia Malietoa tagata. Ua outou silasila la outou. Lea la ua papai Tuilaepa i measina e sa na pai ai. Ah. Outou faafofoga Samoa. Mea na te fai atu po o ai le tupu o Samoa, e te le talitonuina mea uma e sau i lona fofoga. Pe fai mai o le master i le mea tau accounting ia le tamaloa lea, e te le talitonuina every single figure out of his mouth. Ioe. Lea la ua papai le toalua lea i mea e le oo i ai la malamalama, e la te le malamalama, la te le iloa. Lou nuu, faataga mai au se i ou talanoa i le mea lea. Tulou le tatou nuu Sapani. Mo lou silafia, lea la ua fai mai Tuilaepa, e leai se mea e tau o se seiuli a le Malietoa. Vaai outou i le le migao ma le pai i le mea na te le oo i ai lona iloa. Ua outou silafia la outou. Ia lea la o le a talanoa atu le tama o le eleele. Ia, feagai tonu ma mea ia. O lo matou nuu, o lona faalupega, e le o le le o totonu o le faalupega lea, mai le uluai tusi o faalupega o Samoa. Susu lau susuga i le Malietoa, le Papaliitele ma le Ati Papalii. Te silafia Samoa, e te talanoa loa i le Papalii, ua e talanoa i le Malietoa. Ae vaai lea ua talanoa i le tamaloa e na te le iloa, e na te le malamalama, ma e sa ne i tautala i ai i mea ia. Ioe. E sa ne i tautala i ai i mea ia. Tautala ai au, ai se tama o le eleele. E te talanoa loa i le Papalii, ua e talanoa i le Malietoa. E te talanoa loa i le Seiuli, o le faalupega o le Seiuli i lo matou nuu. Ioe. Paia i le alaalafaga. Alaalafaga o usoalii, e le taua o se aloalii po o se alo o se Malietoa. E leai. O le alaalafaga o usoalii. Lea la lau talanoa, leaga ua nonofo fua ma lote le mea o measina a lou nuu e sa. So se tou te silafia, e toatele lava tagata e o atu e o i le toeaina, e ave le toeaina le suafa Seiuli. Seiuli, e i ai le rock, Seiuli, le tama lea e faaigoa nei e tatou o le Rock Dwayne, Seiuli Dwayne, o ai le faaiu o le tama. E i ai si au uo lea e alu atu nei, Jesse Sapolu, Seiuli Jesse Sapolu. O la i e vaai mea na, e le tau faamatalaina, e le i faia i totonu o lo matou nuu. O mea patino na faia e le Malietoa na faaee i ai, na to i ai le Seiuli. Mea la lena, e tau o le Seiuli a le Malietoa. Ae a o atu i totonu e fai oo i totonu o lo matou nuu ma agai atu i totonu, e le mafai ona alu atu ma alu faapea o ia o le Seiuli o le alo o le Malietoa. E alu atu ai i lalo o le faamalu, o le a le faamalu? E i lalo o le alaalafaga o usoalii. E i ai totonu le Tuilaepa ma le Seiuli. E le ni alo alii, o uso o le alii. Lea la ua lote le toeaina lea i le mea lea. A lea la o le a ou fai atu, sa ni e toe tautala i mea ia, e le ni mea a oe. Ioe. Ma le tamaitiiti tautala itiiti lea na fai mai lana lui ia te au. Ia lea ua ou tautala atu. Lea ua ou tautala atu. So o se seiuli lava e le faia i totonu o le alaalafaga o Usoalii ma laueleele o Sapapalii, ae to mai e le toeaina i lana pule faamalietoa, talia ma le faafetai. A o le mea la lena e tau o le a? O le seiuli a le Malietoa. Faigata tele sole. Mea lea leaga ai o le alu a le tagata ma sisi lana fua, ma lote fua meatotino a isi tagata. Ia lea la ua tautala mai, e le fetaui le faalogologo. A lea ua fai atu, o oulua ia, sa ne i lua toe talanoa i measina. A ua ou taua foi le Laauli, leaga a e tilotilo i faalupega o le matou nuu, ioe, o le sao tamaitai, o le tooa, o le lauagaia, o le taufai... Ia lea la ua talanoaina au ia i lou... Na ou le talanoa i le tooa, na ou le talanoa i le lauagaia, na ou le talanoa i isi mau... Lea la ua talanoa i le sao tamaitai o lo matou lava aiga. O le a le igoa? Taufa i le matagi, taufai i le matagi. O le vaega lena tonu o le matou aiga. Mo lo outou silafia, o le sao tamaitai lea o le matou aiga, e le o se igoa matai. E le mafai foi ona nofonofo se isi faapea o le a sau e alu i le palota se tamaitai, e sau sao lava i lona taufai i le matagi, e finau ai le palota, e sau, e le mafai. O le a le mea e fai? E talanoa fuaifale uma o le aiga sa lio matua, lio, tulou lo tatou aiga, se i ou talanoa i mea ia. E le mafai ona omai fai mai, tatou o e ave taufai le matagi e ave e alu i le run i le palota. E le mafai. Aisea? O le sao tamaitai, e le o se matai. E manino mea ia. E pei foi la o le toa, tulou le toa, a lea e taatia isi, lea la ua talanoa pea ia i le sao tamaitai o le matou lava aiga. E le mafai seiavagana ua malilie uma le aiga o le lio matua e faamatai le suafa Taufailematagi. Ioe. E le mafai ona tatou ese, leaga o faavae mea ia i i, o le sao tamaitai ma le sao aumaga. Na fesili le alii lea ia Tuilaepa i le suafa lea o Laauli. Ae vaai na umi lava se taimi o boss le toeaina. Umi lava se taimi o boss fai mai, ia ou te... Leaga aisea? Leaga e sao le mea lea ou te talanoa atu ai. E sao le mea lea ou te talanoa, o le faavae o le atunuu, o le upu faavae, sao aumaga. Mulimuli ane, ave i ai faaaloaloga a nuu ma afioaga. A o le upu faavae lava ia, o lena, lea ou te talanoa atu ai. A o le mea la lea ua fai, ia lea la ua omai fai mai e leai se mea e tau o se seiuli a le Malietoa. Lea ua fai mai e le mafai ona tatou, e te talanoa loa Tuilaepa ma oe le tamaitiiti lea i Ausetalia, e te talanoa loa i le suafa Papalii, ua e talanoa i le Malietoa. A lea ou te fai atu, uluai faalupega o si o matou nuu. Susu lau susuga i le Malietoa le Papaliitele ma le ati Papalii. Manino. O ai la ia e siomia le Malietoa i i? Taoto tala i totonu o le matou lotoifale, ou te le fia talanoaina. Ae leai ma se iota o lo matou nuu ou te malamalama uma i mea ia. Taoto tusi i totonu o lou fale, ou te manino lelei ai. Ae o lea lava ou te fai atu, aua e te lotea fua, ia, o le sao tamaitai o lo matou nuu e toatele. Toeitiiti lava tofu le matai ma lana sao tamaitai. Ae tasi le matou sao aumaga i Sapapalii atoa, o le a? Laauli. Ae le nofo le Laauli lea i totonu o le fale o matai. Aisea? O le faalagiga lea o le sao aumaga e aumaga uma ai le aumaga a Sapapalii. So o se aumaga Sapapalii ia, o lona faalagiga lea, Laauli. Ae le nonofo i totonu o le fale o matai. E manino. O nisi foi o nuu ma afioaga o lo o latou faaaogaina, lelei. Aisea? Se mea o i ai. Ou te faaaloalogia, ae mo le faavae, o le upu faavae lava ia, ia lena. Ia. So ia tou te toe, lea foi o lau augani lea ia i lau susuga Tuilaepa, aua e te toe tautala i mea sisina a lo matou nuu. Leaga e le i oo i ai lou iloa. E te le faapea e te Palemia, sa fai oe ma Palemia o Samoa, na lava ai lea ona e malamalama. A oo ina ou tago e avatu tala faa-Sapapalii lava ia, a o le i taunuu atu le talalelei ma le tapenaga i totonu o le laueleele lea, e te le iloa se mea. Ma le toatele o outou ia e faalogologo mai, e le malamalama ai. O le igoa la lea ou te fai atu ai, le igoa pei o le igoa taupou lea po o sao tamaitai o si o matou aiga, o le tamaitai o taele i le matagi, pe a faauiga le isi upu, o le taufa i le matagi. O le alaoo atu lena o le uluai Malietoa i lo matou nuu. Ioe. O le mea tapena mai luga, o le teine lea le afafine o le alii matua. Ia gata ai lea i ina lou faamatalaina o mea ia. Ioe. Na gata ai lea i ina lou faamatalaina. Ae aua le toe pai i ai se isi o oulua ia, lea na lua luia, lea na e luia au, e le i taitai se paupau ona e iloa. Malamalama. A ta o i upu faavae o le atunuu, a lea ua e silasila mai. O upu faavae ia i totonu i i, o le sao tamaitai ma le sao aumaga. E le suia pe faamatai e isi nuu ma isi afioaga le suafa. E mea tau latou le mea lena. A o upu a le atunuu, e le suia. Le mea, e leai se mea e tau e faapea, sao aumaga. E le o aumai i i se sao aumaga a outou manao e faamatai, faamatai. Leai se mea faapena o totonu o mea ia. O mea feagai ma nuu ma afioaga. A ua latou manatu lava latou, ae le mafai ona faapea e faavae ai Samoa mai le amataga i mea ia. E manino lava, so o se nuu, so o se afioaga, e i ai lona sao tamaitai, e i ai lona sao aumaga. Pe faamatai ala e isi nuu, pei ona ou avatua le faataitaiga i le sao tamaitai o le matou lava aiga, ou te tautala i mea o le matou lava aiga. Taufa i le matagi po o taufa i le matagi, e le se matai, o le sao tamaitai. E le mafai foi la ona sau taufa i le matagi e faapea e sau e finau i le palota, a manumalo i le palota, ona sau lea e alu e fai ma sui o le Palemene i le matou. E le mafai. E leai. Aisea? E le i malilie atoa i ai le aiga o le Paepaetutu i Sapapalii e faamatai le suafa lea. Ia, lena laia. Lena laia. A o oe lea Tuilaepa Sailele ma lau auauna na e, lau pologa na e te lua talanoa soo mai. Lea ua ou fai atu sao le upu ia te oulua, sa ne i lua toe talanoaina le Seiuli ma le Papalii. O measina a le tama o le eleele lea e tautala atu, malamalama lelei ai ma manino ai. Sa, e sa ne i lua toe talanoa. Ma tau le suafa Seiuli ma le Papalii. Vaai le lua le mafaufau. O fea na lua omai ma le upu e leai se mea e tau o se seiuli a le Malietoa? O fea e te lua omai ma mea? Pe te alu atu ma lou seiuli o oe o le aloalii mai fea, talu e fai eseese uma Samoa ma latou. Sapali ia ia, o le seiuli o le alaalafaga o usoalii. E i ai totonu le Tuilaepa ma le seiuli. A e talanoa i le Papalii, e mafai ona faapena, tatou te le o faalogologo faapena. O le Papalii tele, o le upu e ave i le Malietoa. Mea na e i ai so o se sapalii e mafua na te malamalama i le mea lea ou te talanoa atu ai mai le amataga. One and only Papalii tele. E le lua, e le tolu, e le fa. Faavae ia o si o matou nuu. A faafogafoga mai le te faafogafoga mai. Po o fea na te faafofoga i ai i le suafa Papalii tele, o faavae o Sapalii e tasi le Papalii tele. Na o le Malietoa. Ia le manino. Ia. A le la fai mai e leai se mea e tau o se Papalii a le Malietoa. A lea ua fai atu, o le Papalii tele o le Malietoa. Pe tatou te le valaau lava la o se Papalii a le Malietoa, a le mafaufau atoa o le Papalii o le Malietoa. Ua anitila ia. E lelei lava le talanoa o le tagata i ana mea moni, i ana mea e gata ai lona iloa. Ae sa sa ni koe lua koe mai o lua ia. A saga i koe mai koe ka loke me le oo i ai lou lua iloa. Ae aua se vaai pei e tali, pei e se fia Malietoa o nei tagata. Ua a la? Ia lea ua avatu sao lava lau fautuaga. Lau susuga Tuilaepa Sailele, sa, lea ua avatua, sa ni e toe tautala i measina a lo matou nuu. Ia. Ne i taitai oo i ai lou silafia ma lou iloa. Ma oe le tamaitiiti lea na nofo ma lui mai au. Ia. Se a faalogo atu le tamaitiiti e le i taitai lava, aua le tautala i mea e le oo i ai. Fai si au mea e fai toatasi atu lava na o au. Me, myself and I. Ou te le talanoa i se tagata e lagolago mai au i le mea lea ou te talanoa atu ai. I totonu o le nuu lea, mai lava i le tu i le Aeauli feagai ma Vaimaga i Fusi Safotulafai e tau i Sataelea ma feagai, ioe, ma Safua i Lalomalava. Leai ma se iota o fanua mai e tau i le isi pitonuu o galo i lou mafaufau, o fale o aiga, o fanua e afua atu i tuafale o nuu o aiga e tau i le talaloa, saofai atoa i lou mafaufau le faasologa o fanua o aiga. Leai se mea lilo e oo i fanua o lo matou lava aiga, fanua tau Samoa, leai se mea e gole i lou mafaufau, e faafanua atoa i lou mafaufau. E a faafefea? Faafefea le mea na ota ola mai ai? Fue faafia ta ita. Ia, a lea la aumai nei tagata fai mai e leai se mea e tau o se a. E le o se mea e mitamita ai oe le sapalii, oe le papalii. Leaga o lea ua fai mai le tamaloa e leai se mea e tau o se papalii a le Malietoa. E leai se mea e tau o se seiuli a le Malietoa. Tusa pe le tusia i lalo le seiuli a le Malietoa. So o se tagata lava e fai e seiuli, e fai e le Malietoa ma to i ai le matupalapala po o le igagatō, e fai oe ma se mea la na e tau o le seiuli a le Malietoa. Ioe. Ia, na gata ai le ina. O isi mau mea a e fia malamalama i le lotoifale o Sapapalii feagai foi ma le tapenaga a le Atua i laueleele ia, a o le i oo i tua i le Alataua, e le i taitai malamalama ai le tatou lalolagi o Samoa. E nofo ia te au mea ia. Aisea? E muliai lava le tapenaga a Nafanua ma le talitali mai o le oo atu o le Malietoa, ua leva ona tapena e le Atua le fasi eleele lea. E i ai la tala faa le matou lava nuu, e le malamalama ai le lalolagi. Ae ou te le manao foi ou te talatala atu i luga o mea ia. Aisea? E leai se mea o le a ou faamatala atu ai fua i luga o i mea ia. Ae tau lava ina ou faailoa atu, e aua ai le soona mavava ai i luga nisi tagata, e na te le iloa se paupau. Ia, lena. E a la le, ia, la taatia ese le tusi lea i ou tafa, manino. Mea tau faalupega o le tatou atunuu, e te fiu e sue i i le tusi lea, e mea tau o se matai ua suafa ia Laauli. E tasi lava le mea lea e i ai i i, o le Laauli o le sao aumaga a le Malietoa. E mulimuli ane fai i ai faatatauganuu ma afioaga ma fai ma o latou matai. Ia. Ae aua, se aua tatou te o pogisa i mea. O le upu faavae lava ia, o le upu o le sao aumaga. Mulimuli ane isi mea e fai i ai, a o le upu faavae, leaga o lea e tautala le aualii ia i le mea e tau o le upu faavae. Ou te manao foi e tatau ona agai le itumalo lea. Leaga o lea lava ua lagi pea ma lagi pea e tagata nei, o le tau to pepelo. Ae lelei na vane mea lea, le mea lea ou te vanevane atua. E taoto i ina, e i ai lava la le tagata e aafia i le mea lea o le faaaoga o le upu lea o le tau to pepelo. There was no intention at all from the mouth of that man, Laauli a le Malietoa, e sau e fai se tau to pepelo. Na sau lava with the mindset o ia o le Laauli a le Malietoa. O le igaga to ua uma ona avatu. A vaai fai mea ia. Tou te iloa outou, Samoa, pay attention i taimi uma e tautala ai le toeaina lea i ana polokalame uma. Lea ou te fai atu, o lau challenge ia te oe, mo i latou ia e mulimuli e le tamaloa lea, o mea uma e tautala i ai, a faapea e 800 upu e tautala ai Tuilaepa i sana polokalame, 70 upu sese, 700 upu sese, ae 100 upu sao. Ioe. Le example lelei lea ou te fai atu. Ana tala uma le polokalame lea ou te le manao ou te alu ai lou taimi e taumi lana. Ia se i tatou toe faalogologo faamolemole a IT, se i toe faaauau le video nga faamolemole. Faaauau, toe play mai. Faaauau mai e lelei pea ona tatou silafia. Na e Ae leai se suafa faapea e tau o le Seiuli a le Malietoa, Palii a le Malietoa, Laauli a le Malietoa. E matua leai lava ma se suafa i le lalolagi lenei i Samoa e faalupe faapena. Lona uiga ua le aoga atoa le susuga i le tapaau faasina pe a allowed na mea o le faaiu faapena le. O le ma ua tatau foi ona tilotilo i ai le Faamasinoga. Ioe, e tatau ona tilotilo le Faamasinoga i le mea lea. Se O le tagata e toe faalupe faapea, a molia loa Vai mo i le mea o le Vai mo le mea o le tautala, tamaloa tautala faasausili. Leai ma se mea na te iloa i mea ia. Ah. Ia, lea ua ou talanoa atu Samoa ia te oe. E ala na tau le mea tau mea tau Malietoa, o le mea ua tō mai, ua aumai le faatagana. Ia na tatou o loa la, tulou lava le taulealea foi sa na ia ave le fua o le tatou atunuu i mea tau fusuaga. Laauli a le Malietoa Lupesoliai Joseph Parker. Silasila la outou i le mea lea. Na tou fesili lea, po o ai la na faapogai ai i i le suafa lea. Vai la lea la mo le lagalagamaa e a. Na tou te faalogologo uma i le TV ua lealea mai ai le upu, o le a? Na tou iloa na to i ai e le Malietoa le suafa. Afai na to i ai e le Malietoa, la la tasi lena pine faamau o mea. O mea na to e le Malietoa. Ae afai na to e se isi na faapogai pe na to e le afioaga o Faleula, e le sao. Na o le mea pau mai le fofoga, mea na e vaai nei i isi la tala o le matou nuu i le mea lea. Te te iloa e le faitauina e le matou nuu le Malietoa o se tama aiga. Manino. E le faitauina i totonu lava ia o tala o le matou, e faaigoa e matou le Malietoa o le tupu, e le se tama aiga. Mea la na e tele ina le malamalama ai isi tagata. E tofu lava le nuu ia ma lona silafia ma lona iloa. Ae vaai le ua tau tiga ai lou mafaufau, le lote o le aualii ia o mea patino lava tau i lo matou nuu. O lea la ua ou faamatala atu mea, e le pogisa atoa ai. Ae ua omai fai mai e leai se mea e tau o se seiuli a le Malietoa. E leai se mea e tau o se laauli a le Malietoa. O lea la ou toe faamalamalama atu Samoa, so o se mea lava e to mai le fofoga o le Malietoa, mea la ina tau, ioe. E pei lava o mea o aiga, aiga, o ai na faia le suafa lea? Na faia ai ma ai? O ai na faia, o ai le faapogai o le mea lea? O ai na faapogai i le nofo lea? Ioe. A latou nei la Dwayne lea Johnson, fai lana, lana, lana seiuli. Ioe. E le i faia mai se nuu po o se afioaga. O le mea na to sao mai lava i le fofoga o le tupu o Samoa. To sao mai le fofoga, to mai, o le mea na aumai. Pei foi la o Seiuli Jesse Sapolu. O mea ua to mai luga e a? E honor, e honor ai tama fanau a le atunuu. Ioe. E honor ai tama fanau. Te pei o Alan Gray. Ioe. Te pei o Michael Jones, Sir Michael Jones, ave i ai le faamemelo e fai ma laauli o afioaga. Ae silasila nei i le Vaimauga atoa, o le latou sauaumaga lea o le Laauli. Vaimauga atoa, alu atu i isi nuu, ou te iloa le mamalie mea o sauaumaga. O isi foi sauaumaga, e suafa ia Fonti. E i ai nuu o le latou sauaumaga lea o Fonti. E i ai foi isi sauaumaga o Tupua. Ou tilotilo nei i le tusi lea. Ia. O lea ua ou toe taina, lea ua outou toe faalogologo, le mea lea pei ua tatau inaina laitiiti ai, ua papai le tamaloa lea i mea e sa ona tautala i ai. A lea ua ou avatua i lau polokalame i le aso lenei. Tau atu ia oe lea na faia le polokalame ma lau susuga Tuilaepa Sailele. Sa, sa, ne i e toe tautala i measina a lo matou nuu. E le lava lou iloa, e te le malamalama ai. Tautala pea oe i mea sina a si outou itumalo ma si outou afioaga. E lava ai lou silafia ma lou iloa. A lea foi ta te faalogologo atu ia Laauli e ou foi i le nuu ma le itumalo, e le lava ai foi lou silafia. O le mea la lena, ioe, ave ai pea, ave ai pea mafaufauga ma mea tau papalagi, ia ona omai loa lea ua le malamalama i le siosiomaga o le tatou atunuu. Ia, a i ai se mataupu e talafeagai tonu lava ma le mataupu lea. A ou i ai i i le mea lea, lea la ou talanoa atu leaga e pei tasi lea mataupu pei o au lea, o lau polokalame tonu lava. Ou te iloa lava na e silafia e nisi o outou o faafogafoga mai. O lau polokalame tonu lava, pei ma o au le tagata na amata ona ou vanevane atua le mea lea o le a? Le pine foi lea a le tatou Manu Samoa. Ae ua ou faafetai i le Atua, lea ua ou vaai atu pei ua agai mai nai ou uso na matou tui faatasi le ola i le mea lea, e lagolagoina le mea lea. O le a? O le aveese o le teuila lea ua tuu i i i le ofu o tama taaalo. Afai o lea e te faafogafoga mai ma e faamaonia lau tala, o le siufofoga o le taeao fou na amata e vane atu le mea lea. 2, 3 tausaga talu ai. Ioe. Ae ua ou faafetai tele lava lea ua ou vaai atu ua sau agai i ai le lagolago o tele. O aafiaga ia Samoa, polokiki ia a le tamaloa lea ma mea na tasui e le tamaloa lea. Lea foi la tatou te vaai i le faafitauli lea e feagai ma le SASNOC, SASNOC. Lea e tulai mai ai si alii foi o Darren Young. O faafitauli ia ua mai nei. Leai Paniani, lea ua te leai atu. Ou te leai atu. Ou te leai atu. Uiga te le i fesili i ai ia Turisi na e silafia la ia lea. Na e silafia Turisi le tagata na muamua avatua le mataupu. Aisea? Na ala ona ou talanoa muamua i le mataupu lea, leaga sa tuu i ai lou ola. Na tuu i ai le ola o au lea e tautala atu i le pine lea a le atunuu. O i ina na mafua ai ona amata na ou vaneina le mataupu lea. O le mea faigata ia te au foi lele, tele tausaga na tui, I have a dislocated shoulder, even now, dislocated lou right shoulder. Leai sa ta tupe e ave e taalo i na, e taoto ita ita e fomai i na vaitaimi. Ae oo i le taimi nei e sese loa na pau ese lou shoulder. My knees. Abuse e nei mea o lakapi. Leai se ta mea na maua ai. Ae o le pine lea, o le tele ia o le taua o lou ueaina o le tagavai a le atunuu. Tele ia. E te tu i totonu o le malae, e te faalogologo atu, a ta mai le vii o le fua, e te faapea ifo e te iloa, o Samoa atoa lea e te alu ma oe. E mamafa ia te oe lau tapenaga ka fefe ae oti le mea i i. Na o le igusia e Samoa. Ia. A lea ua nofo le tamaloa lea ma sui. Sui lea. Aisea le mafuaaga na sui ai? O le a se mea, ua leaga au lakapi e Samoa ona o le pine lea, o le tagavai lea. A o le a le mea a le teuila na momono ai le teuila i totonu i i? Se aumai se sisi, o le a le mea a le teuila na ala ai ona momono le teuila tuu i i le mea lea? O le a le faamoemoe, a tasela atu e aumai se faamalosiau o le teuila i le tama taalo? A lea la ua fai atu. E i ai le taimi e te vaivai ai, e i ai le taimi e te sela ai, ae i ai le taimi e tau ai lau vaai, sole o Samoa lea e te fealuai ma oe, lea e te taalo ma oe. O Samoa lea. E tau aumai ai ia te oe faapea sole. A oki atu nei i le mea matua inosia ai ka ika i Samoa. E se e faamalosiau le tagavai ia. Ae a oki atu le mea ae tilotilo atu i le teuila, o le a le mea a le teuila e fai ia te oe? O le a le mea a le teuila e fai ia te oe? Ae o le fesili tele lava. Ia ona mai lea le sui i le lakapi Samoa. Lea la ua challenge ina outou i le mea lea. Aisea? O le a le mea e tau o le lakapi Samoa? Na ala ona tuu i ai le upu leaga e le se mea na avatu e pal ioe, e fatu, a fatu nei la tatou le lakapi, na o le lakapi Samoa, o le a le lakapi? Iuni, peliki, league, o union. Po o lea e i ai uma i totonu o le lakapi Samoa lea. O le mea le fetaui lena, o le mea le talafeagai o le taumafai o le tagata e a, e liliu le mea le sana mea, na te le i amataina, na te le i faia. Na alu atu loa lea e taumafai e fai se mea e manogi ai o au na faia le mea lea, o matou na faia suia le mea lea, o matou. O le isi alii na i ai tonu, pe tasi lava le tausaga, lua. Lea ou te fai atu, a faapea e fua ou tausaga e amata mai i le secondary school, the very first secondary school a Samoa na travel ese ma Samoa, 1978. 10 ai ou tausaga. Tautua i le atunuu i le mea lea. So, a ou tautala la i le mea lea, so le tiga i lou loto aisea, leaga ai o ta tino. Leai sau tupe na maua ai lea ua aeae le tupulaga i le taimi nei. A ko mai nei ka sui. Leai ni tou paupau, e ese lava mea tou te agavaa outou i ai, a o le lakapi lava ia a le atunuu. Taoto mea na tapena mai le amataga. Tou te le i faia se paupau. A faapea la, a faapea la ou te talanoa atu i mea ia, e sala lou agiagi i mea ia. Leaga o lea ou te fai atu, faafetai o lau polokalame ma au lea e tautala atu, na muamua lava lagalaga le mea lea. Ou te faafetai i le uso ia Aumua ma Toleafoa Andy Aiolupo i le la polokalame, ia ma Aumua lea toovaega. Na ou send message ia te au, ou faitau ai ma ou matamata ai. Ia na ou vaai foi i le le fiafia o ia taulelea i le taaloga na uma atu nei ma Fiti. E te faalogo foi i saunoaga e aumai, aisea? O lagona e aumai ia i latou na tigaina ai le tino ma le afu. Ae. Ae omai isi tagata sui, sui pei o le suiga o le a igoa. O le a le leaga o le iuni lakapi a Samoa? What's wrong with that? O le a le mea leaga o le lakapi, o le iuni lakapi a Samoa? Ae tou o atu aveese le iuni ae tuu ai na o le lakapi Samoa. Ua fia nei lakapi Samoa lou i le taimi nei? O le mea sili lea na faanoanoa ai. Avatu lava le polokiki a le tamaloa lea. Gigi faatasi atu ai. Mea lea foi la ua vevesi mai le SASNOC. Ona o aga kama uma, o aga kama, le seliga Matthew Vaea. O tagata uma ia, tatau ona tilotilo i le tatou faigamalo. O tagata o nei tigaina sole o nei au ka momoe a le atunuu. Leai se sene apa. Leai se mea. A lea e maua atu. So le tatau ona maua tupe a nei tama taaalo. O alo ma fanau a le atunuu, o lea e lealea ai le fua a Samoa, ma iloa ai Samoa i le faafanua o le lalolagi. Ae omai tagata nei, faafefea ona faia faiga faapea? Ia. Kafia. Tasi tatou pese. Ia. Foi mai lea toe faaauau le tatou tautua. Te iʻoa uma le fiu i fafati oku nei mata le fiu i vaai au e le alofa ua tau aso i le masiasi. Na o le tiu i whamatala oa talu le alofa ua atoatoa pele ea le ingalo i tai sau faasoa. E tumanu ae lilia i le feagaiga ua osia nei mo vave ei se miti po se liga. Lo'u alofa sa falilo faanaunau atu e ia oe la ulu pe ua matai lo'u faamoemoe. E pei o se ie folasia i malae le malosi o lo'u mana'o ua vilivili faamanu mai luga o puao. Se ia tu o le fetuao tausagi mai manu o le vaveao le ilia ina pupu pe atamamao. Pei o au ma le fiu i fafati oʻu nei mata le fiu i vaai au e le alofa ua tau aso i le masiasi. Na o le fiu i faamatala oa talu le alofa ua atoatoa pele ea nei galo i tai sau faasoa. Pele ea nei galo i tai sau faasoa. Ia, tatou mei te isi sea ma le vaega lea. O le tapenaga o faiga palota, lea ua pei uma se taimi o le vaiaso nei, lea ua amata ai ona faailoa lola palota a itumalo. Ma le tapenaga, ua tele foi lava ni upu ma ni tala. Ioe. E le gata o le faifai ai o nai taulelea, nai taulelea, ia nai tamalii o le atunuu. Ioe, Tuuu ma Uu, ia ma le fetalaiga i le Igoamatua ia Ale. Ae faalogologo lelei foi i ai i tuuaiga. O au, ou te fiafia tele e study le mea o le the nature, le natura o le fuafuaga. Ou te fiafia i le mea lea. Ou te fia, aisea? Leaga e le mafai ai e so o se tagata soifua na alo ai i le mea lea. O le natura lava o le tagata soifua, e i ai lona uiga faale-tagata lena e o au. I am. A le mea lena e tilotilo lelei lava i le natura faale-Atua. A o le i tautala Ioane o au e fitu, na amata i le Kenese, amata i le tala foi lele, finau le Atua ma Mose, finau le Atua. Se na o lou alu lava, na o lou alu lava e fai le nuu. Fai mai Mose, La lau tala la fai atu o au e le lelei le tautala. O ai na tatou faapea le Atua, Mose, ua fai si au tali upu, tapuni lou gutu ae alu. Ai. Na o lou alu lava faitalia au ma fai le upu. O le a le upu? A toe fesili ae, o ai le igoa o le Atua? I am who I am. Yeah. Ua kiga taliga o le Atua iā Mose. E ia fai atu, e, tago lelei e te tilotilo lelei i ai. I te a pei o le, o le, o le relationship a tatou i le lalolagi nei. E fiu e fai atu Mose, tali mai Mose, tali mai Mose. Who knows me fai atu le Atua. Sole, kua e kali upu kele ali Mose ali. E a pe a se i kapungi ia lo nguku ae ka mo e fai le mea le u fai atu ia te oe. A fesili ia e le pau a lau kalewai ai. O au o le Atua e soifua ma o loo soifua. O loo soifua pea. Mai e se faigofie. Lea la toe gagana ai i le natura faale-Atua lena. Na o le, a o le natura, ae manao le tagata e apaapa e oo i le mea lea. O le a? I am. Manao le tagata e oo si ana finauga le natura lea o le Atua. Lea la tatou te vaai i le taimi nei, o le a? E fia sili, e fia iloa, na o au lava ma le lalolagi uma, mea gata i le Atua. A o le a e taotao mai le natura o le Atua i le Tuilaepa, faafetai Sua, tātā i lalo si au amio. Tātā i lalo si au amio leai e le oo mai oe i le level o taua. Ou te fiafia tele. I'm not closer. I'm not even closer i le tulaga faafaifeau. Not even. But I love to study. Le natura lea o tatou. Ana e vaai loa le i le creation a le Atua. Fau fau lava le tagata. O lea tatou te iloa le taimi na tuu ai le manava ola i le tagata. Pau le mea ou te le o iloa, lau le taua uma leaga ai o e iloa, ou te le o iloa. O le a le taimi na insert ai le mea paepae lea i le mafaufau, le brain o le fai ai o le tagata. Pau lava le mea manino na ou iloa na tuu e le Atua i le tagata, ina ua uma ua taoto mai le tagata i lona tino oti, fai mai ona tuu lea i ai o le manava ola. By the time that God put brain in the human's head, I don't know. Ou te le iloa. O le aotelega la lena o le creation. E le oo i ai sou iloa ma sou malamalama. Pau lava le mea e taua e fai. Afai ua tuu e le Atua le mea lea i totonu i i, you and I, we don't know when. A o i lea i ai le mea e tau o le a? O le a? O i atoa lea i ai le mea e tau o le faatonu, tonu, folau. O i lea na te faatonu folauina lau savaliga. Ma lau savali. O iloa e tagata nei faatonu le savaliga. O iloa. Leai. O lo o tumau pea le mea e tau o le a? Ola faasausili. E ola faamaualuga. E ola fiasili. E talanoa mai lava E taamilo, taamilo le talanoa fai mai. A, o lea ou te manatua le tausaga sa ou i ai i totonu o le mea lea. E taamilo, taamilo, te faitau ea. O au na i ai i le mea lea. O au e sili lou loa i le mea lea. O mea na e faigata ai ona alu ese atu Malo lea ma le mea lea. Ioe. Aisea? Faigata ia na ia taliaina le mea tau o le I am e le se mea na ia. Ioe. Our nature e feagai tatou ma mea ia. E tusa foi la pe fai mai, o a fea e maua ai se fofo? E le o se mea lena a oe ma au, o le a? Pe te atamai, pe ou te malosi, pe ou te lelei, po o le a le ituaiga atamamai tatou te atamamai ai, e le au loa le Atua ma lau faatonu folau ma sa'u faatonu tonu folau o le control a le tagata i lona mafaufau, tatou te fiu aisea? Ua tatou faamoemoe i le silafia ma le iloa ma le malosi. Ae. Kau ke fiu, kau ke omai ma ni o kākou kusi, ma, kau ke o foi fai, lea ua tau atu ia te oe. Mafuaaga foi lea lea na taumafai, e fiu e taumafai. A le a la le mea tau o le faatonutonu folau? Lea tatou te faasamoa ina le upu le mea o le a? Control. E le control loa le tagata na ia. Tau te fiu e sue ni fofo. Tau te fiu e sue fofo. E leai loa se control o le tagata. Mea na e se manaia o si upu lea a le tatou nuu, o le a? O le faatonutonu folau. Kau ke fiu po o ai le, po o ai le polofesa e sau maga. E le faatonu folauina loa e le tagata le meaalofa a le Atua o ia te ia. Le mea lea. Le mea lena lea na faapea umi le tamaloa lea. He's lacking. E lack le mea lea. O le a? Faatonu folau. Leai se control. Ana ua faatonutonu folau e ia lona, ma fai mai le upu a le tusi. Se sili atu le tagata na te aea le olo. E sili atu le tagata na te pulea lona loto i le na te a. E le sao ngā upu. Ana ua pulea, ae pau o le poga, e le manao pulea lona loto, ae taumafai tamaloa e ae le olo. Mai le la 5 tausaga, le la ua 3 tausaga, o le la e faaalualuo, e faaalualuo, mulimuli atu ai ma isi tagata le malamalama. E te iloa e te mulimuli loa, o oe le isi tagata ea, e leai se self control. E te le iloa na faatonutonu folau lou tamaliiaga. Ia. Tele mea na tasui e lenei tamaloa. Tele mea na tasui e le tamaloa lenei ma ana tagata na mulimulitai vaai. Lea ua pauu uma le toatele o tagata na mulimulitaia le tamaloa lea. Pauu uma lava. 3/4 of his followers, for those who were in the cabinet with him. Yeah. Pauu mai sea. Nga lai loa lelei ana o mulimuli pogisa. Lea la ua omai. Te iloa le mea, so o se tagata lava e le iloa le mea e tau o le malolo, e le se mea leaga le mea o le ola finau. Ae finau i luga o le laina. E finau le mea tatau ma le mea tatau ona finau ai. Ae le o le finau oti atu lava le mea e oti ai le toatele, ona le iloa laia lea. O lea ua aafia atu ai ma le atunuu atoa i lea. i si ona loto toatasi lava lea e finafinau ai. A o lea lava ou te fai atu, e te le toe pai i se taitaiga o le Malo. E te le toe pai i se mea e tau o se Palemia. O le taimi e uma ai ia le nofoaiga lenei, you trust me, ou te le talanoa i lou ola i se mea na au. O lou ola ia faafetai o lena e maua lou ola. Ae ou te talanoa, e le toe filifilia oe e lou itumalo. Aisea? Matamumuli le itumalo i lou finau vale. Mea na tau o le finau vale. Ioe. Mea na tau o le finau vale. E finau atu ai, e te faalogo atu ai, e pepelo tala e te saunoa. Vaai, o le tele pea ma le tele o au tala ia Laauli, e malamalama ai le atunuu, o oe, e leaga lou loto ia Laauli. Bottom line, o lou faiaina. O le bottom line, po o a lava le gasu o isi mea e te inaina ai ia Laauli, e le o mea na. E ala ona e inaina ma e ita ia Laauli, Laauli na create ina le mea lea ua e faiaina ma e toilalo popo ai. Ua avea lou toilalo ma mea pei ua aliae ai ma isi mea. Ia, sausau lemu ai luga mea ia. Ioe. Sausau lemu ai luga le aliae o mea ia, ma iloa ai e le lalolagi tele. Ae le upu lea ua ou faaaogaina i le aso lenei e fai ma taiala, o le faatonu folau, control. Ioe. Ioe. Le mea lena e taua ia ia te au le mea lea o le natura. Le natura lea ou te pese soo ai, pese soo ai. Manatua foi i aso o tatou laiti, a o tatou o nei i aoga, o a foi, o a foi mataupu foi nai mea ninii foi, nature study, nature study ma mea foi o le social study, mea na tatou amata mai ai, o le taimi o le oral English, o le taimi o isi mataupu. Pei o nai mea na tatou amata mai. Tatou te o atu suesue mo mea o iniseti. Tatou te o atu ma le taimi o le maths, mea le faiaoga, o le fasilaau, o le maa, o le a tuufaatasi le mea lea ma le mea lea, o le subset le mea lea, o le a le mea lea, o le mea a tuufaatasi, ioe. E mea na tau papalu mai ai tatou. A o atu foi la e fai le nature study, na tatou tilotilo lea i mea ia. O le a le iniseti lea? O le a le iniseti lea? E iloa la o le iniseti faalafua, ae fai lava la lenei iniseti e ola. A o lea tatou te iloa, o le natura, e ola le mafaufau o le tagata, tape le iniseti faalafua. Afai e iloa o le iniseti faalafua, tape. Ae le o le iloa atu lava o le namu o le mea, e faapea, come on, mosquitoes, come on, come bite me. Ah. Iloa i ina le vaavaa o tatou e vaivai tatou. A o le mafaufau faale-Atua na tuu mai faasolosolo mai i tatou laiti, suesue le iniseti e aoga, o le iniseti e le aoga. Ia vai la le tatou te fiu e tape le mea o le namu, ae omai lava namu. Aisea? Sole faafitauli e aooga ai tatou. E exercise ai le mafaufau o le tagata. E ola ai le mafaufau o le tagata. Po o fea, pe te faiaoga i fea, pe te coach se autaaalo, o mea uma ia e tapena ai le tagata. E oti loa le faatonufolau o luga i i, oti loa ma le mea. Le mea na lea, ioe, lea tatou vaai uma, ioe, vaai uma i Samoa. Tatou te fiu e tape lago, tatou te fiu e tape le namu. Ae tupu pea. A o ai na faia ia mea? Na faia e Satani pe o galuega uma a le Atua lea e te talitonu i ai ma ou talitonu i ai. E le mafai ona tatou tapea completely done. Iniseti leaga o le lalolagi lenei. A foi lena mea na ou fai atu e taua tele pe a tatou malamalama natura o mea o le soifuaga. Tatou te fiu foi la tatou te feita i mea ia. E le mafai na, aisea? Leaga foi lea ua aumai e le Atua le faiai ia tatou. O le control atoa lea, o le ki atoa lea ma le tatala. Leaga o le a? O le loto lea o tatou. O le a? O le faiai. O le loto. Mea lea e tau o le loto. Ioe. O i e sau ai le faatonutonu folau. Te vaai atu e koneki le faiai i the white tissue. Le mea lea le white muscle. A tago nei e connect le lou faiai agai i lou fatu. E te faalogo atu i i se taimi e keke'i ai ae send mai e lou faiai le message i lou fatu. E te faalogo atu i lou fatu ua tātāvale. E oo foi i lou toto. Aisea? E send mai loa se message faafuasei na tau i lou fatu. E te faalogo atu i le alu o lou toto i le taimi lena. Galuega lena, ioe. Fatu a tago nei e te tilotilo i mea ou te talanoa atu ai ia oe. Na iloa laia lea le taua tele o lou silafia ma lou iloa o le natura o mea o le olaga lenei i te soifua. Tatou te fiu lava la fai mai e sue se fofo. A o lea la ua fai atu ia te oe, Samoa, aua ne i o tatou faapea tatou te taumafai e sue se fofo e filemu ai Samoa. Le la ua avatua le challenge lea ia te oe. Tatou te le faafilemuina Samoa. Samoa ua uma ona faafilemu. Ua leva ona uma ona faafilemu e le Atua Samoa. Leva. Leva ona faafilemu e le Atua le lalolagi. A o le natura la lea ou te talanoa ia te oe, e afua ai ona e fanau ma fanau ma fanau. E afua ai ona tatou feoti ae fananau pea. E ui atu ina feoti isi tagata ae fananau mai isi tagata. O le faamoemoe o le lalolagi nei, leai se isi o oe ma au e iloa na uma le reproduction lea ma le cycle lea. Tatou te fananau atu, e feoti mai. E tatou te feoti atu, e fananau mai. Until when? I have no idea. I don't know. E le sao la le natura lea ou te talanoa soo ai. E oo foi la i mea ia e faapea ai Tuilaepa. Ma tatou inaina ai when Samoa will come ma se vaifofo e foia ai faafitauli ia. So le le o tatou. E le o tatou e faia le vaifofo mea ia. Pau le mea tatou faaaoga le self control. E sao loa ona tatou faaaogaina. And then God will give us the fofo. O le faafilemuina o Samoa, ua leva ona uma ona filemu. A na le faapea e le filemu Samoa, ua leva ona kau ma feoti uma tatou. Ae vaai fiu e tatau, vaai le nuu na fealuai ai Iesu, na tau mai ai i le vaitaimi. Ae le o taitai uma tagata, aisea? E momoe le tamaloa ma le fafine, fanau le tamaitiiti, fanau le tamaitiiti. O le natura lea o le foafoaga a le Atua e le uma, ma e leai se isi na te faauma. Vaai foi la ia ia tamaloa o lea na o le tamaloa, tamaloa Siamani. O ai le igoa o le tamaloa? Lea na fasiotia le 6 miliona o Jews o Hitler. E i ai le mafaufauga i le tamaloa na te fasiotia, na mafai e le tamaloa na fasiotia le lalolagi. Never. Nobody can do that. No one. E na o le tagata na faia oe ma au na te faauma le lalolagi. A o lona faaletonu o le mea lea, tatou te le iloa po o afea. Po o ai foi se PhD o le Tusi Paia? No one knows. E leai se isi o tatou e iloa mea ia. A o lau fesoasoani i le tatou auaunaga, e iloa loa e Tuilaepa ma latou faatonufolau o latou mafaufau. Ma o latou faapea ane, e i ai le taimi o le tagata. Ioe. E i ai le taimi, a faapea ou te ui i le mea e tatau ona o au o le tagata ola, ave le isi taeao o au taeao. E tuu se avanoa i ia tagata. A o le tatou taufai mai e sue le poto o le tagata ma fai mai o au e iloa le a ma le a ma le a. Uso, tatou te feoti atu lava ma le lalolagi nei, na o paupau lava mea tatou te vaai ai. Ioe. A mea ou te fiafia tele i le mea lea, lea ou te talanoa ia te oe Samoa, o le a? Our nature, le natura o tatou. E le mafai ona aveesea mea ia, o a? Problems, o faafitauli. E na lea na aumai, tele lava o taimi sa talanoa, soia tatou te fai pea ma tatou tatalo ma fai atu i le Atua, God, please, take this out of me. Take this out from me. E le mafai ona tatou tatalo faapena. Lea ou te fai atu ia te oe, toe tilotilo i lau mataupu silisili, po o fea na e taoto ai. Ou te talitonu ai ai, God will never ever remove problems from us. Aisea? O le tatou faleaoga lea. Ia. Tuilaepa o le faleaoga tele lea mo tatou. Tuilaepa. E aooga ai tatou i mea lelei, aooga i mea leaga. A o le a le faamoemoe o Tuilaepa? E once lava e faaaoga ai le, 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 le self control na iloa loa le Tula, e, e Tuilaepa e i ai le taimi e oti ai na ia. E alu lava e le iloa, e le iloa po o a ana mea na fai i le lalolagi lenei. O le lalolagi tele, e le faia mo ia. E a le taimi e uma ai lona ola, alu atu, e galo mea uma sa na faia i le lalolagi lenei. Te te loa e 100 ae tausaga, ua toe sui lau vaai i Apia ma Samoa atoa. Le isi 100, le isi 200 tausaga. Taimi na ua leai ni tatou ivi, ua le iloa po o fea mo i tatou. Tatou te vaai ai. Leai ma se isi o le gauga tupulaga i le isi 100, le isi 200 tausaga, o toe vaai ni fale la e tulai mai Apia i le taimi lenei. E a le natura lea ou te talanoa atu ai ia oe? E a le nature lea ou te talanoa atu ai ia te oe? A o le natura la le fai mai, taatia le isi 100 tausaga tatou te le i oo i ai. Togafiti i le taimi nei. O le a le mea e togafiti ai? Faaaoga le mafaufau. E le i insert-ina e le Atua le mafaufau i totonu i i e taavalevale i i, ae fai le mea e loto ai le tagata ia. E tatou te vevesi fai mai so le o afea e faafilemu ai. Tatou te le faafilemuina se Samoa. E le se mea lena tatou e fai. Tusa po o a mea tatou te taumafai e faafilemu Samoa, a le finagalo i ai le Atua lea e ou oe ma talitonu i oe ma au, tatou te fiu. Ae fiu foi le tau le lalolagi, fiu Amerika e faapapa ana pomu ma pomu ia fai mai e pa, e pa loa le usuavai le lalolagi. Trust me. Never. Po o a niukilia le fai mai e kasi e faafefefefe ai le lalolagi mai e pa loa le, le niukilia Siamani a, a Lusia, pa Amerika, uma le lalolagi. Lea ou te fai atu ia te oe, o i ina tatou te iloa ai le vaivai o le mafaufau o le tagata. Leva, le mafai na faaumaina e se mea tau niukilia le lalolagi nei, le lalolagi a le Atua. Po o a lava mea tau o lo o fai mai ma latou e atamamai ma fai mai e faafefefe mai a palo, lea e fai atu le lui le Only God himself na te destroyinga lana lalolagi na fai. A o le, o le, o le, o le paso tele le, o le e, e oo mai le au Buddhas, o le au Kerisiano, o le au Mosalemi, o le paso tele le o le feoai ma tatou, o le a? O afea e toe afio mai ai Iesu? Ia ua ala ia. A o le mea lea pe ua alalaga ai tatou pe ua o suesue le mea taimi. O le a sue le mea, le sue le mea e tatau ona fai muamua. O le a le mea e tatau ona fai muamua? Sue le faatonutonu folau e le tagata o lona mafaufau. Na tatou o nei tau sue ma saili po o le a le taimi e sau ai Iesu. E ke oki lava ma ou alu atu, e ke maliu lava ma ou alu atu ma au, e le sau Iesu. Ae faafefea ke tatou talanoa talanoa ke ke oso mai Iesu taeao. Leai ma se isi o tatou e iloa se paupau lava faapea. None of us. E tusa pe fai mai o Amerika o le atunuu e nonofo ma mea tau e tasi le lea la avatua le lui le ia te oe. Pe fai mai e pomu, a, pomu atomika e pa salalau le lalolagi uma le lalolagi, lea ou te fai atu ia te oe. E le mafai ona tupu. Loa lelei e Amerika, e le oki, le, e le uma le lalolagi a le Atua i le latou mea tau lea e tau fai. Le mafai. La, they know exactly. O le feau sili lena ona taua. Tatou te feita uma ia, ae le faatonufolauina loe Tuilaepa lona mafaufau lelei ma na aumai i ai e le Atua. Mea na alai na fia sili. Mea na alai na fia pule. Mea na alai na fia fai ma tupu. Mea na alai na taumafai e fai build lana kingdom. Aisea? Mafaufau o le tamaitiiti lea ua i ai i totonu o le mafaufau o le tagata matua. Ua faaaoga e le tagata matua le mafaufau o le tamaitiiti laitiiti. Ina ua tele tausaga na te le iloa faatonu folau. A e tago nei e vaavaai atu i le epa ma Fiame i le taimi lenei, i le mea e tau o le faatonu tonu folau, vala i sini. Ioe. E vala i sini. Vai e le nofonofo lelei Tuilaepa. O ae lana mili e la i Samoa. Tamoe i ana tama ia e. Ioe. A o le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. Sole ta te fiu e tulituli ni Minisita sole. Aisea? O le latou lava strategy. 1 or 2, 3, 4 people can voice their opinions. Ka ke fiu e kulikuli. O fia me foi sole kau oso foi lo kai kai isi kaimi. E uma ka email, uma ta, uma ka text, uma ka ngala ka vai koa la kilokilo i ai. Mo uma nga faikau. Ia pe nga se kali mea foi o le pisi. Faapea sole ae. Se fia me, se nga e palemia loa alii lea pei ua e faapeapea mai. Ae. But at least e tali mai. A o uiga ia mo mea o taitai o Malo. They know exactly the right time to talk. A o si mea kākou lea kupu nei. Koe kiki aso uma o le vaiaso interview mai, interview mai, interview mai. A o le i oo o le situation lea, ka malo pei o le sifi sole. Nga o ia i luga o le media atoa. Ai. Nga o ia sa fai mai e le media. Ai. Ai. Faifai lava o ia le media i le taimi a o ia ia le Malo. Ma le lilo i ona manatu, e paʻū lava i le paʻū a le aile. E le paʻū se paʻū a le popouli. Ua ou faalogo i le o faatau le tusi na tuu mai luga e le tagata i luga o le o le tusi a le tinā. Ua ou manatua vave le upu lea ou te tau fai atua. Paʻū, le paʻū a le popouli. Ua faitau le tusi. O se tusi e sau ai se agaga le fiafia o se tinā Samoa, o lana tama, lea na taalo i totonu o le tatou au. He's from New Zealand or from Australia, ou te le o manino, ou te le o malamalama. A o lana tama, One of the players from overseas na o atu i totonu e saili avanoa mo le au a le tatou atunuu e fai ma flag carrier. Right. Very true. Yeah. Lea ua sau le tusi. Te faanoanoa pe afai ua ou fiu e sue se i ai lava se isi o maua se video. Faaaoga le upu, upu masoa na lau i fanau a le atunuu ina ua faiaina le au ia Fiti. F word. Useless. Ua ou manatua, na ua na ou taua muamua, totonu o le locker room o le malae na i Suva Fiti, ina ua matou malolo i le taaloga ma Fiti i le triangular back in the day. Matou te le o iloa o i ai tamaloa le toeaina lea o Tupua. Ioe, matou te le o iloa o matamata. Na matou malo ia Tonga, faiaina ia Fiti, ae na matou, o le defending championship lea na matou i ai. A na matou malo, a na malo Samoa, e toe foi Samoa ma le talitā. 85, 84, e pei uma o tausaga na e lua. Ua malolo le matou au, ua faiaina laiti ai e matou te maua lau taitasi uma malo ma Fiti. Aumai le score, siampini Fiti i le overall score. Ua sei ua maua e Fiti le talitā. Faanoanoa uma, aisea? Leaga foi lea ua ta iloa la ta foi i le atunuu. Ua igoigo sese ua Samoa i lata foi atu. Ioe. E leai se isi e fia vaai ia ita i lata foi atu i malae vaalele. E na sao lava. E ka taunuu lava le vaalele ka alu atu i malae vaalele, na o lota aiga la e faatalitali mai. Leai ma nisi o le atunuu. O ai se isi e fia matamata i le foi atu ma le faiaina? But here was the thing, Samoa. Matou te i totonu o le locker room. E alu atu le toeaina lea, e alu atu ma lona ofutino ma lona ie sulu, ie sulu e le se ie faitaga. Ioe. Barefoot. Leai ni seevae. Le upu la lea na alu atu, alu atu, leai se isi e fia tautala i totonu o le locker room. Ua iloa le mataga e faiaina. O le upu la lea a le tamaloa na alu atu mai i totonu o le... Aisea? Le a le mea ua faanoanoa ai faapea tatou? O le faaiuga lea o le lalolagi. Fai mai le upu a Samoa, pau le pau a le popouli, toe tapena taeao. Ta faalogo atu i lo ta loto, se pei se ufi e tupu. Faatagata taalo faiaina. Pei se ufi e tupu, pe o tau mama ai sa taavega. Ioe, tau mama ai le mea o le ola faiaina. Na ona uma upu na le tamaloa faatalofa uma i tama taalo, savali loa i fafo. Ta foi fiafia. Ae se vaai la i le upu a le tamaloa ua ave i le au taalo. You guys are useless. Ou te le iloa pe na faa-Samoa pe na faa-Palagi. A upu ia le tusi a le fafine, lea na ou faitau ai. Useless. Ni upu ia e ola ai se mafaufau o se tagata. Ni upu ia e ola ai se fia fai mea o se isi. Ae alu age la e sue se au taalo pe a oo ina teva le mafaufau o le tamaitiiti taalo. O le ituaiga taitai lea Samoa tatou te tilotilo i ai. Ia, O le iloa po o le ituaiga, o le matua le mafaufau lava sole. O le matua le mafaufau lava. Ae pe na lakapi pe o le a foi le mea e i ai, ou te le kea i ni lakapi. Ou te le kea pe na fai ma Palemia po o le a. Ae leaga ua tusilima i le atunuu i lona taimi umi, umi, umi pe se umi se niu le umi o le taimi na nofo ai i le Palemene ma fai ma taitai o le atunuu, ae le iloa ave se upu faamalosi i alo ma fanau o le atunuu. A le eseesega la lea ma Tupua i le taimi na ulu atu ai Tupua i totonu. A o faalogologo mai outou le au taaalo ia i le taimi tonu lea na tatou taaalo ai, na e molimauina lea o lau tala lea e fai atu. Ioe. Fiafia. Se paū le paū o le popouli, aua le paū o le paū o le aile, le popo matali. Ai, tasi lena mea ou te mataua mai le upu lea ma le tala lea. Ae se faauta oe i tala e lafo nei i fanau a le atunuu o lo o taumafai, ae, o lo o taumafai alo le atunuu e atiae le atunuu i lana faagatama. Ae lafo ai ituaiga tala faapea. O le a le upu malosi, o le a le faamalosiau? A teteva nei la tamaiti ia, e te alu atu e sue ni tamaiti e fai le au a Samoa. Kua leaga tele. Kua leaga tele. Se alolofa ia le Malo, aveese uma le aualii polokiki e totonu o le inu lakapi a Samoa ma toe tuu ngā mea o lakapi Samoa e po o a. Toe faafoi ane le pine a le atunuu, le faavae i le Atua o le tagavai a le atunuu. Lea lava ou te pese pea i le mea lea. Aisea? So le, e leai se malosi e maua i le teuila lea. E toto na tou teuila e fai ni outou suiga ula. Ioe. Fai ni outou suiga keni i le teuila. A o le pine lava ia a le atunuu. So le o le faaola totoga i loto ma mafaufauga o tama taaalo. O lena. E la ua pei ua tele si au tautala i si vaisua lea. E ta te faanoanoa lava i tulaga o lo o tulai mai. Lea ua tafili saunoa i le tatou au lakapi. O au tama uma na e tou te i ai i luga i tulaga, ioe. A o tatou ia sa tui le ola i le au a le atunuu, sole, tulai mai, fai se tatou leo i le mea lea. Aveese le aufaipolokiki la i totonu o le Iuni Lakapi, aveese mea uma la i totonu o le Iuni Lakapi, aveese ma le teuila. A ou fesili, le a le connection o le teuila le i i? O le a le connection? O alu le aulakapi e faalauiloa, o le a le faalauiloa a le teuila e ola ai Samoa i se, la, i se teuila? Ana ave ai e le niu, la e faaaoga e Fiti le niu, aisea? E ola ai le tagata i le niu. Ae ua tatou faataitai fua ia Niu Sila ia i lana laulaau, o le mea na ola mai ai Niu Sila ia, na amata mai ai ana autaala. E le toe mafai e se augatupulaga a Niu Sila po o ai lava le nofoaiga Palemia, o le Palemia, e leai se isi ituaiga Palemia na te toe suia le laulaau a le Malo o Niu Sila. E le pei Niu Sila o si a tatou mea e suisui atu ai, ioe. E sui nei o le isi tausaga na alu atu sui. A o le suisui mea le a le tamaloa lea ua tafiu ai sole. Lea la e pepese fai mai sui faavae, sui faavae. Fia na toe sui le faavae o Samoa? A o si mea sili lava le sili na leaga tele. O le tasui o mea, leai ma se taimi o se iota na ota faalogo ai, ua sui e le tamaloa lea tausaga e nofo ai se Palemia o Samoa. Musu e sui. E tasui uma mea, ae le i talanoaina se mea, se aofaiga po o le a le umi e tatau ona Palemia ai le tagata. Ioe. O lea ou te talanoa atu ia outou, na ou mata, na ou vaavaai i ai. O Toga, ia ou te le iloa ai ia Toga, e oo mai i le taimi nei la e i ai lava le tagavai a Toga i le latou, pe mataga i le vaai, la e O isi atunuu uma o le lalolagi, la e tumau. Na o Samoa ia ua sui. O le fesili tele, e afua i le a? E afua i le soifua suisuimea o le tagata. Aua le toe tasuia mea a tatou. Ioe. Aua le toe tasuia mea a tatou faamolemole. E le i valea Samoa anamua, na latou tapenaina mea lelei mo lo tatou atunuu o Samoa. Ioe. Pau lava si mea a tatou e fai, mulimuli ai, mulimulitai ai. Ioe. Valivali laiti, faailaila laiti. Ioe. A ua tau elea, valivali atu. Ae le o le tou o atu sue ai ni outou taeao e sui le mea o au na suia le mea lea. A na le o le matou vaitaimi lea na suia le mea lea. E tagata le Samoa got a uila for a long time, toalima Siaosi. I le a, i le a le mea toalima? Te uila i le a le mea na fai e Samoa? Na ou ola mai au i Samoa. O i ai le pupu te uila mataulia o le laau e ola e toto pei se a tutonu ai luga o le alia le pupu te uila a le matou aiga. A, te le iloa po o i ai i le taimi nei. E pau lava lea o le aoga o le teuila, e fai ai ula, e fai sui ai ngā, i, i, ula. Ae le o se teuila e faamoemoe e te inu ai, e te ai ai, pe fai ai se vai e inu ai se tamaitiiti. Ioe. Ia. Lena tonu a, a lea ua vaai atu, toeitiiti lava ta le ono. Ta le ono. Ia, na taunuu mai loa lea o le tatou le susuga i le Laaulialemalietoa, ia, e faauma i ai le ma tautua o lenei aso. Ioe. Ia, toalima leai ua ou leai atu, e le i umi na i ai le teuila i le au a le tatou atunuu. Ua ou leai atu ia te oe. E le i, e fou nei lava. Ioe. A o lea lava ou te talosagaina, aveese loa lena teuila. Aveese loa lena teuila. Ioe. Le iloa po o tasi foi lena mea, ou te musu mea tau superstitious. But tatou te le iloa, tasi lena mea e taataamala ai le au o le tatou atunuu. Ioe. O le faaaoga sese o ia mea ma nei mea faapolokiki i totonu o le tele ia o suiga faapolokiki. Te iloa foi mea ia i totonu o le tatou nuu. O Samoa, pei na ave lava le faitalia i nuu ma afioaga ma itumalo, ioe, e tapena ai le itumalo ma ae ina ua pai mai le faigamalo lea, ua oo lava i mea tau le e oo lava i pulenuu o mea uma faapena, ua papai ai tama, ua tele le suiga. Ua tau leai se saolotoga o le tagata, ioe, ua tapena uma atu lava i i. Ae from where? From one person. E tasi lava le tagata e aga uma lava mafaufauga ia, lea ua taumafai e faatonutonu folau ai Samoa. Ae ua ta faafetai atu ita, ua tulai mai le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei, ua latou tali mai i le mea se manu Samoa e pai i ai. Se manu lava Samoa e afaina i i le tamaloa nei. Ia, e le faapea e tou faapea foi ou te faapea ou te, leai. I so se tagata e au ia Tuilaepa, e sau foi ia tagata sau fai e fai mai lana comments negative i luga o le tatou a. Te iloa o lea foi ua tele ni tala fou, ia aua lava le tatou faafogafoga. Ae mo lenei avanoa, ia ou te avatu ai le avanoa i lau susuga i le Laauli, lau Afioga i le Minisita, ia aumaia faatalofa ma faafeiloai mai i lo tatou atunuu ua leva ona talitali atu lau Afioga. Ma le faaaloalo. Ia, i le agaga faaaloalo ou te ofo alofa atu ma faatalofa atu i lau Susuga Tuilaepa, fofoga foi o le tatou Leitio Faasalalau po o le tatou Televise Faasalalau, siufofoga o le taeao fou. Faatalofa atu foi i le maimoa mai ia ma le tapuai mai si o tatou atunuu po o fea lava le tafa o le lalolagi, o lo o i ai tatou paaga masani ia ma Samoa potopoto, aufaigaluega totofi a le Atua, uo ma aumeamamae, aiga, ia viia le Atua ua toe maua lenei laolao. Faamalulu atu, ia, ona o le fai ma vasai tatou polokalame ona o le pisi tele i le galuega. Sa taumafai atu foi i Samoa nei, ia, a ua malaga atu i nisi o atunuu mamao le faatinoga o le galuega a le tatou Malo. Ia lea la ua toe foi mai, ua laolao ai lenei Aso Toonai. Faafetai. Mai avatu ai pea vai malu i puega Tuilaepa. Aua ia. Faapea lava e misi le ta aso faatulagaina. Ia. E i ai lava le aso o le vaiaso e faasai ai ae toe faasau taua. Faafetai. Ia, malo soifua manuia, malo foi le galulue, malo le onosai. Ia, soifua manuia, soifua manuia i lau Afioga i le Minisita. Ia, o le a tagai ia ia ta mataupu masani mo le silafia e le tatou atunuu. Ua vaai atu pei sa e fai malaga i le vaiaso ua tea. O lea sa e malaga mai se atunuu o le Pasefika, ia se i faailoa mai i le tatou atunuu o le a tonu le auga o le faigamalaga mo le nofo silafia. Ia, o le malaga faava-o-Malo e sainia aloaia ai le tino i tupe e le lalo ifo o le 30 miliona tālā Samoa. E le lalo ifo foi o le 10 miliona Elopa. O le fesoasoani ma le faamanuiaga na aumai i le Malo o Elopa, Iuni Elopa. Ia, ae lilifa agai i le FAO masani foi lea a tatou. O le fonotaga la lea na ou oo atu ai i Ausetalia i le tausaga lea na tea nei, ae te i ua valaau faapitoa ia ou te alu atu i le fonotaga faapitoa e fai i Thailand, na o le tasi lava le aso o le fono lena. Ia, ua talosaga mai ia le sa avea ma CEO o le Matagaluega e tatau lava ona ou i ai, e i ai le itu taua. O lou fai atu lea po o le a le itu taua. Ae fai mai o lea e tau toso mai se fono a vaega o atumotu laiti o le SIDS mo Samoa ma le Pasefika, ae tatau ona i ai se isi o le Pasefika ona pei ua faatutugata isi uso o le Pasefika. Fai atu e i ai nisi atunuu o i ai, fai mai e leai lava ma se isi o avanoa. Ae o le avanoa lea o Samoa, ia e i ai ia le tulaga e mafai ai ona host le fono. Ia na ou faamalosi lava lea i ai na ou faanoi i le fono e tasi na fai i Ausetalia, ou alu loa i ina. Ia ou atu, o la foi ua i ai isi Minisita o isi atunuu sa o atu lava latou, ou alu atu loa au ofa. Ia Faau o le afioga foi i le Failautusi Aoao, Malo Aufaatasi, ae aumaia lenei fono se i fai atu fono atu motu laiti i Samoa. Ma na talia aloaia ai. O le fono lena lea na fai mai ia Oketopa i le tausaga lea na tea nei. Tea nei, ia. Ioe, ia, ma na atoa uma ai le 17 ma ona tupu Minisita uma o le Pasefika, le atu Pasefika atoa. Ioe, sa i ai nei i Samoa, ma o se fonotaga taua foi. O i ina la lea na fanau mai ai le 10 miliona euro lea. Ia la e faatupe Samoa, ia, masalo pe 30 ma ona tupu miliona. Mea lava tau faatoaga ma faigafaiva. O lea la na ou alu e saini aloaia le maliega. Malo, faafetai. Ia, maua ai foi laia e tusa la e 3 atunuu o le Pasefika lea ua faamanuiaina ai i le 10 euro lea. Tusa o tatou e maua ai le tatou 3 miliona a 325 afe tala Elopa. Ia. O le uiga tatou te talanoa po o le 23 miliona tatou. Ia, o le tasi la lena faamanuiaga o lea na manatu ai e faaoo mai i totonu o le tatou faaputugatupe, tatou treasury auauai la i totonu o tatou poloketi uma lava e agai sao lava i lima o faalapotopotoga. Faalapotopotoga tau faatoaga, faigafaiva, lafumanu, le au tuisea, le au tulaga foi lea e faaaoga ai mea lava tau faatoaga e agai la i ina le mataupu lea. Ma o le tulaga lena lea sa ou auai atu ai i Fiti. Manaia. Ia, o se tala lelei foi i le faalogologo a le tatou atunuu, manaia sina tala, ia, mo tupe maua a le tatou atunuu. Ia, tatou te talanoa loa i le miliona Laauli e le se tupe laitiiti. Ua mea tatou miliona lea e pisa ai nei ma mea ua. Ta te alu, ia o lea foi ua ta sau i lenei atunuu tele, ta te fiu e faigaluega, ta te le latalata foi i se afa miliona. Ae amuia le tatou atunuu e talanoa i miliona. Faafetai tele na ua maua lena tupe. E le itiiti le faalogologo atu. Laauli, o lea te manatua na ta talanoa muamua ai. Ae pei o lea ua vaai atu, pei o lea ua fati mai pei se galu tele le toe fati mai o le o lea ua faapea mai o le tou pulega lea ua sau, o lea ua outou omai e tasui foi isi mea a le atunuu, lea o le a tuufaatasia le pa ma Lotofaga, tuufaatasia ia Falealupo ma Neiafu ma nuu nai tala nei, ua le o toe maua le saolotoga na o Falealupo. Ae pei o lea ua tuuaia ua outou agai e tasui mea ia o le... Se i e faamalamalama lava Samoa i le vaega lea ma le faaaloalo. Leaga o lea ua agai mai i luga o le... Ua le o toe natia se mea. Ia, ou te iloa Tuilaepa ina ia faanofo filemu le finagalo o le atunuu. Faafetai. O le agaga lava ia o le susuga ia Tuilaepa o le faavevesi. Faavevesi. Ia, faale manino, faapogisa, ia ma tulai la i tulaga na. O le lipoti lava ia mo le silafia e le tatou atunuu ma le faafofoga a Samoa, e le o le faaiuga lena o le mea o le a fai. Moni. O le lipoti, silafia lelei e susuga ia Tuilaepa, a uma faiga palota i tausaga uma, ona faatu lea o le Komisi Suesue. O le Komisi Suesue na aumai e iloilo o a ni mea na faaletonu i le la palota lea na uma nei, ia o i la e matimati ai ma faasaosao ma fai ni suiga. Malie. O lea la na filifili ai e le Afioga i le Minisita o Faiga Palota lana Komiti lea, e o e mataitu ma vaai mai po o a ni latou aiaiga i le tilotilo mamao i le mea lea e tulai mai i faaiuga o faiga palota ma faafitauli na tulai mai. Malie, malie. Ia, o le lipoti la lea ua avatu nei i le Palemene, o le lipoti lava a le Komiti o Faiga Palota ma Komisi Suesue. E le i ai se mea ua final. E leai se mea tasi ua talanoaina. E leai, leai se mea tasi ua faamaonia pe faatinoina. E leai. Ioe, o a foi la ia tulaga o le mataupu i mea ua aumai e le Komiti, o le finagaloaga o le Komiti i latou sailiiliga ma le latou foi mau. O le ese o le Komiti lea ma Komiti uma sa i ai muamua. Komiti sa i ai muamua, o tausaga uma masalo lea ua faa-30 le faa-40 na fai le Komiti lenei. Aua e uma loa le faiga palota, ia, aumai le Komiti Suesue. O le tele la o Komiti sa i ai muamua, o le au pauu ma le palota, na aumai loa lea faakomiti i i. Ia na omai uma lea ma latou faafitauli na pauu le palota. I le mea na sa i ai muamua. Ia, ioe. Ia, a o le Komiti la lea ua filifili nei, e leai ma se isi na alu i se palota. O lo o i ai faafeagaiga taulagi malolo manumalo, o lo o i ai faauluuluga o Matagaluega malolo manumalo, o lo o i ai uma taiulu o faamasino manumalo malolo manu. A o le au malolo lava lea na i ai i le Komiti lea. A o tulatoa o le atunuu, o tagata foi ua lava le tofa ma le faautautaga, ia se i vaai foi si latou i le latou foi pito. Lea la ua aumai nei le latou matau i le tulaga la lea e sa'i mai ai foi le susuga ia Tuilaepa. Ae mo le faanofo filemuina o le mamalu o le atunuu, o la e fono nei le Komiti Faapitoa o Faiga Palota e iloilo le lipoti lea. Ia. O le faaiuga la o se mataupu i le mea o le a fai, e fai e le Palemene, e soalaupule le Palemene, e talanoa le Palemene, ona pasi loa lea i le Palemene. Ae leai, leai ma se mea o lea ua agai mai, ua aga ua saunoa atu, ia na ua saunoa nei i le mataupu ae le i talanoaina i totonu o le Palemene. Tasi lena soli o le Tulafono Tumau ona o le mataupu. Ia, ui o lea, o lena ua faasilasila atu leaga la ua fafo le lipoti a le Komiti. Ae o lo o faasolo, e oo foi la i le Komiti e ona le lipoti, a oo loa i le Komiti o Faiga Palota Tuilaepa, e valaau uma le atunuu. E o atu e fai lagona. E toe valaau foi la ma le Komiti lea. O le a le mea ua outou omai ai ma le fautuaga lea? Tali mai. O le a le mea ua outou mananao e tuufaatasi Lepa ma Lotofaga? I mea lea ia atugalu ai, o le a le mea ua outou mananao e tuufaatasi Falealupo ma Papa Sataua? O le a le mea ua outou mananao e tuufaatasi le itumalo o Laauli ma le itumalo o Faisalalilo? O mea la na, se o mea na e talanoa ma fai e le Palemene le tonu. Ae le faia, tulou lava foi le maau ma le milumilusia a le Komiti, e leai Tui. O le faasaoga lena. Ia o mea ia a le toeaina e manao lava e faapapapomu foi lele. Tulou lava, tulou lava Samoa, ma fitafita le lafi Oi a. Ka maua i aso ia atu i. Ia, ia, ka le isi koe ngā mea foi le isi taimi. E kongi aku ai pasi. Pasi, ua sau kia pomu o le toeaina i isi taimi. Ia, le isi taimi e kongi aku ai sau koe pa i le vae. O le mea lena lea e tupu nei, ae mo le faafofoga a le atunuu, aua le atugalu. O lea lea ua ua'i atu le Tulafono, o le Tulafono tonu lava lea Tuilaepa e maua ai ma le aiaiga ma le faiga faavae e mafai ona outou palota mai i ina. Faafetai. O lea lava la e faasolo le tatou process o le mea lea. Ioe. Ia, e pei ua fiti le toeaina ua vaai atu. Ia, o le ala pingi ma le sao faapito. Ua tau susu vai o le toeaina e le i taitai oo i ai le mea tonu. Ia, ia, faafetai lea Samoa, lea ua manino le mata o le vai. O le final saying lava la o le Palemene. E le i taitai oo i le Palemene. E le i taitai oo i le tulaga lena o le taimi lenei. Faafetai. A o le vaega lea Laauli e ono fai se consultation pe a faapea i le tulaga lea, aua lea ua e faapea e toe logo lava le atunuu. Ioe, o le taimi lenei o la ua faasolo le consultation. Oh, okay. E leai se, e leai se faipule o i totonu o le Palemene i le taimi lenei e le oo i suesuega a le Komiti. Aemaise lava la faipule ia e lavevea o latou itumalo. O au na valaau mai e tatau ona ou saofai i luma o le Komiti i le aso Lua lea o le a sau nei. Ae ua ou faamalulu i ai, faamolemole toe seki se isi ou aso. Ou te alu e momoli lau faifeau i Tafuna, lau faifeau Metotisi ua siitia. Ou te le avanoa la, ae se i taatia. O matou uma lava la lea e aafia i le lipoti a le Komiti. Aua o lea ua sau nei le lipoti a le Komiti ua leai sou itumalo. Ioe, ua leai sou itumalo, ua ave Aopo i Asau ae ave ia le Tui Sasina ma Fagaee i le Fagaalii ma ioe, ua ave o i Samauga i Safotu. Ia, o lea lava la e folofolo malie lava lena foi mataupu. Ia, a lea ou te toafimalie lava ona e le o le tali lea. Ioe, o le tali e faalelei i le Maota. Ae se i maioio, why did they came up with this idea? O le fesili lena. Se ua iloa foi a manino lava ma malamalama le mata o le vai, ia ua toa foi le tai. Aua a faapea o le tulaga lena, e tatau ona i ai se mafuaaga. Faafetai. Lea la ua manaia tele lava si vaisua lea ua ta talanoa i ai. Lea la ua malamalama le faalogologo mai a le atunuu. E le laitiiti le mea pe a te i ua sau nei le mea o le a lagolagoina le Komiti. O le sao lea? Ioe, a foi o le uiga lena o lau tala. Ia. O le Komiti, o le Komiti Suesue Tutoatasi, independent. Ia. Leai se aafiaga o le polokiki, po o se aafiaga o matou lea i totonu. A foi lea e te vaai mai nei, e sau ua leai sou itumalo. Sorry. Sau foi ua leai se itumalo o le Sao Faapito, lea ua tuufaatasi ma le PA. O le fesili la, o le a le mafuaaga? O le mea la lena, lea ou te fai atu ai au ia, o le finagalo lava o le Komiti, o le finagalo o le Komiti. Ae e tatau ona tatou iloilo po o le a le mafuaaga. Atonu foi o i ai ni mea aoga o lo o fautua mai ai le Komiti. Ma e lea na ou fai atu, o le taimi muamua lea ua piki ai se Komiti e leai ni tagata na o i le palota. There's no political affiliation or influence. Ia, ae tatou faatalia. Manaia. Faafetai. Ke loa ka ke faaiu a le tatou tapenaga mo le palota. Se o lau saunoaga foi lele na e tali ai i le afioaga o si o matou itumalo i Fagaloa i le fesili i le latou 425 foi lea. E lea ua pei se ua pei se mea tele lea ua salalau, ua lea foi ua tau ai lou le faamaoni i au tala e tou te o nei lava ma ave le tou tupe i le miliona tala. Ia, paga lava lea, paga lava lea, e ua o mea lava na e tilotilo laumata ma matau upu i latou e le lelei loto. Ia, moni lelei. Ia, na silafia lelei o upu faafailauga, a talanoa loa ma sua faleupolu o tofiga ma mea, se tatali lava le upu le upu. E faanofo filemu ai le tapuaiga ma na mea. A o lea la a tulituli apua, ia na iloa ana fea e mafai na tala se tupe a le Malo i fafo atu o le Malo. Ua maua mai, ia a upu la ua viga mai nei pei ua ausagi mai le itumalo i le tupe o fai atu, tou te o nei lava ma ave, ia o upu e tali ai upu le upu. Ua iloa foi o lauga ma upu taimi uma e fetali ai failauga, e faapena le tatou faasaoga. A sau le tupe e aumai e 500 ae tau ua 500,000. E faafetai lava lea ua tapai i le mea lea. Leaga a le faalogologo Samoa, ia, faafetai tele lava. Ae na sau ai foi le tua. Silasila Tui, e lau lava le upu lea leaga ua lalau lalau nei na ona folafola o le miliona e le taunuu. O lea la ua taunuu, a lea lava e sue lava nisi mea ina ia tau ai lava le faaupuga lea e fai na o folafolaga. Ioe, faapea la e le taunuu le 425 mulimuli. O lana pasi nei le aso Tofi nei, le tupe mulimuli lea a Mauu lea na alu. Ua uma ona pasi nei, 19 itumalo, ua uma ona pasi le latou miliona. Ia se faautala i. Lea la ua alu ai le 425 lea na ou folafola ai. Oka, 19 itumalo. Ioe, 19 itumalo, la ua i fafo uma miliona. Sole, a o lenei lava e pepese ma pepese nei tagata alii e le taunuu e leai se mea e pepelo pepelo. Faafetai tele. Ioe, e le lava upu a le tatou auaunaga nei e momoli atu ai i lau Afioga ma le tatou Faigamalo, le Tamaitai Palemia ma le faautautaga tatau i lo tatou atunuu. O le ua agiga le tusi a se tinā o le tatou a le atunuu. Ua agiga ma ua faaleoina ai le le fiafia o lea tinā ma Alataua ina pull out mai lana tama ma le manu Samoa a le tatou atunuu. Ona o ni upu ua lafo e le taitai o le laini lakapi, ma ua faapea ai, e leai se aoga o tamaiti, useless. Tele iloa pe na tau i ai sau faitau pe. E faamalulu atu lava Tui, ou te le i maua la le. Ia. Ou te le maua le upu lea pe a faapea o se sa'i, o se sa'i a se tinā. Ia, na o le tusi, o le tusi na ua i luga le a. O ai na gafoa le upu? O le tusi, o le tusi a le tinā o le tama taalo. O lena sa aumai le tusi a le tinā, na ua i luga uma o le upega tafailagi, ia, e faapea ai o le o saunoaga useless, ia na foi e aumai e le tinā, o le F word, e faaaoga mai e le tinā, ioe, ia o saunoaga uma pei o saunoaga ia na i ai, ia, ae lelei lava ona se i tau saili se tape, se video o le mea lea ma le faaaloalo. Ia, e le fou, ia, ua iloa foi a faapea o le Taitaifono o le Iuni, lea na saunoa faapea. Ia. Ou te tau manino atu lava Tuilaepa, o i ina le mafua ai lava ona tatou tatamala. Sao lava lena, faafofoga mai foi e Samoa. Ua matua le iloa po o le a le isi upu o le a fai i le mea lena. O le mea lava lea o le saunoa faapea tuulafoai lava i alo ma fanau a le atunuu. Ia, e leai ma se isi e toe fia tago e fai se mea lelei. E le faaupuga ua lea faapea seiloga e tatou te gagana i le tatou gagana, gagana malolosi lea ma manumalo. Ia, those were the days i le tatou augatupulaga. Tamaiti i le taimi lenei, Ua le matua maaleale a latou finagalo. Sao lelei lava. Tatou sa fealuai ma le amo, ia, o le aulapalapa, ia, e oo lava i le kolopa sa tatou i ai i le mea lena. A o le taimi lenei, ua sui. Ua mafaufau foi la matua i latou fanau, ua sui foi. Malie. Leaga e pele le taimi nei tamaiti. Ia, ae faamalulu lava i le tulaga lena, ou te le i maua le tusi, ae se i ou faitau i le tusi. O lau lava upu lea. Ia. A le suia le pulega o le Iuni Lakapi. Malie lava. E le toe foi le finagalo o Samoa i lana manu Samoa. O lau upu sao lava lena. A le suia le pulega. Le pulega. Aise lava le komiti faafoe lea i luga. Ia, e uma ane lava e leai ma se isi. Leai ma se isi e toe fefoai ma toe lagolago. Ae te vaai e taataamala le au a le atunuu. A ua tatau ona tuusao le au a le atunuu i aao o latou tama taaalo ifo latou e fai. Malie. Faameimei ese latou ia e tupu ai le vevesi ma le tulaga o tuu i mea sa tai taaalo. Faalogo atu le kaka lakapi ma aulaga lakapi i le mea sa i ai, gagata tatou le polo laau ma le fatumago, ia. O kama lima uu a kama ia. Ai, ai le taalo se malae faalava ai se malae kilikiki. Ia, ta i ai i le vaega o mea tau taaloga Laauli. Lea foi ua vevesi mai nai tamaiti o le au tamomoe, le au triathlon, le sau le latou, ia si tama lea o Dan Young ma si ona faletua, ia pei o lea agai i le vaega ia e vaaia le Sasnock ea po o le a le vaega lea latou te vaaia mea tau taaloga. Ua leva ona faia le amio le tonu lea o le leai o se tupe a tamaiti i tapenaga o taaloga. Ua e silafia le vaega lea? Ua ave le faatonuga a le Kapeneta ua tatau ona vaai lelei le Pulega o Taaloga, SASNOC. Tai. Tele lava le tulaga la i ai, ou te molimau atu foi au ia leaga e sulu mai lou ofisa le toatele o faalapotopotoga netipolo, faalapotopotoga voli, faalapotopotoga lakapi. Ia, ma le tatou faalapotopotoga o le kirikiti Samoa lea ua omai faatamā ia, o lea ua faatamā ia o le taimi lenei. I am now the godfather. Tatou omai foi alii, aua lea ia, o le mea lena lea e tupu. E le o lava le faataamilosaga o le mea totonu tau lava ina faataavale ai le tatou SASNOC. Ae le se mea fou, ua leva ona faapea. Tau na mataitu lelei le running o lenei mataupu. Fememeai solo iuni e taaloga a le atunuu. Ae silasila lenei i le isi tatou taaloga lea pe a faapea e faasao mai au Tuilaepa pe a ou sese. Athletics. E amata na tatou aoga i primary ma seniors ma colleges. Moni. O fai afeleti aoga. Ae vaai i le taimi lenei na ona uma lava o le aoga lakapi soka loa. E no more, a la i ai sprinters. Oh. E la i ai tagata high jumps ma tagata athletics. E leai se continuation. Because oh, leaga leai se isi asosi o ana i ai. Afai foi o i ai ni asosi e le o mautu. O talitonu foi la le mea lena lea ua tulai mai nei i le taimi lenei le tulaga lea e aafia ai le susuga ia Darren Young. Darren Young is one of our best athletes. Yes, yes. O tatou tama fanau lea momoe mai le matua taimi o matua aoga aua e tasi le vasega i lalo ifo ai o Darren. He's our long distance runner, best. E manava e umi, o le tagata si tamai paee a ae matautia le manava a le tagata. Ia, ae o le tulaga ua tulai mai, ua vevesi le latou mataupu ma le afioga ia Seti Afoa. I Seti Afoa. Ia, ia te au lava ia Tuilaepa, it's two side of the story. Leaga ou te manatua le taimi na sau ai ia le ia Seti Afoa e faatu le mea i inei, sa ou fesoasoani i ai. Ia, ia, lea. Ae vaitaimi o ou Fofoga Fetalai sa faataga uma ai le malae fono i Tiafau. I le faatafafa uma lena o le malae e faaaoga, e fai ai matini o te ai tuuga uila, tuuga au ma tuuga tamoe ma mea faapena. Ia, ou te le iloa la what went wrong. Ae ou te talitonu lava e faapea foi le isi natura o lea e i ai tatou tagata, se leai lava se mea e le vevesi. E le mafai ona le tatau ona soalaupule. Ia. Ae ou te manatu e whatever happened, ia e tatau lava ona mataitu ma talanoa lelei. I lou la talitonuga e o lo o i ai le avanoa, a faapea ua i ai se tulaga ua le femalamalamaai po ua femisaai ona o ni mea tau tupe ma ni mea, ia la e i ai le avanoa e fai le se isi asosi. E le faapea tasi se asosi. Ae faapea ua le malilie foi i tulaga faapena, ae o e soalaupule ma talanoa. Talanoa. Ae ona o le mea ua tupu, ua fai si maaleale ona o lea la lalata le taimi o le tournament. Ia ae toe kolosi faapea le aveesega ma le taofiga. E le fetaui la le mea lena. Okay. Sa tatou tuumamao le tofa le SASNOC. Faataga le mea lea ua tapena le tournament. Ia. E le tatau e mataga, o lea la aumai tagata e faatino le mea a le e mama i totonu o le atunuu, e le se manua mai fafo, o le manua mai fale. E tatau ona tulai e faatalanoa. O latou foi, i le SASNOC, e tatau ona omai e fofo le mea lea i tamaiti. Kai. O le asosi. Ia e pei e faapena se tala. So e faaletonu lava la le ofisa. O le mea sao lava. Ia. Na ua e saunoa mai ai. Ia, lelei. O le toaiga lea o i o le faamalu lea o taaloga uma. Their duty is to make sure o lea efficiently run, transparency ma le accountability ia faalapotopotoga tau taaloga lea e fai atu i totonu o le SASNOC a Samoa. Kai. O le apili, lea foi ua pepese lea foi vaega ma fai mai e oo mai lava i le taimi nei e le i faia lava se apili ma e oo ina foliga mai e leai se apili a le Fofoga Fetalai. Ae lelei pea le faafofoga a le atunuu, ia mai ia te oe, ia po o le a le tulaga o i ai le apili a le tatou Fofoga Fetalai ma le faaaloalo. O le iloa le malolosi o radar tagata ngai ngare. Leai se mea koe lilo i kama sese ia. Ah. Ui, ua uma ona fai le apili a le Fofoga Fetalai. Ua uma ona faaulu le apili a le Fofoga Fetalai i le mataupu lea na fai nei. Ia ua uma, ia ou te musu te tautala i jurisdictions a le Afioga i le Fofoga Fetalai. A ua uma. Ua uma. Ua maea na patino. Ioe. Nei la Samoa, aua ia tou te talitonu gofie i le toeaina sole. Lea la manino na ua uma. Lea foi la ua taulagi le foi atu i fonotaga a le Komiti, fai mai e le puipui, e le mafai ona taofia laua i le foi mai fonotaga a le tupe, le amata i le vaiaso nei, ia ma lea lava ua tapena atu. O le tulaga i le totogi, e le o faamalieina ona e le o maua le la back pay. Fai mai le tala a toeaina, e ua leai se tupe a le Malo e totogi ai le back pay a laua. Ia e lelei lava ona tatou faalogologo pea i sausaunoaga ma le faaaloalo. O le iuga o le faamasinoga e sau o pasi le Tala o le Tupe. E leai la se allocation o la back pay o i totonu o le Tala o le Tupe lea na pasi. Ia. O le mea sao lena. Ia a o le back pay foi, seiloga e saunoa le Fofoga Fetalai na uma lea. Tatou faatali po o le a le tali a le Fofoga Fetalai. Ia ma le tali o le apili a le Fofoga Fetalai. A fai mai nei la le back pay ae uma ane malo le apili a le Fofoga Fetalai na lea. Ia, o le back pay mai la e laua le. Lea, manaia la si, manaia tonu ala si vaisua lea. Manaia tonu ala le mea lea ua e aumaia. E lelei foi la le taofiofi i back pay, back pay tatou le mea. Ia ae sau le mea e faiaina le apili. Ia le uiga o back paddle loa le mea a tatou. O ma lona back pay ae black pay. Sole. Ia, e malo, ia, e oe, se lelei lava ka kali e lelei e galo atu ai le mea. Kumu o lo o malosi pea le tau faaleaga. A o lea ou te vaai atu e pei e te le o ano tele i le tau faaleaga o lo o sau nei. Lea foi e, o le a le tulaga o i ai le oge lea lava e fai mai ua leaga faia le oge i le tatou atunuu. Recently lava le mea lea ou te talanoa atu ai, na ou faalogo atu lava o sau fai mai ua oge le tatou atunuu. A lea ou te le o faalogo o alu atu se fesoasoani i Amerika, alu atu se fesoasoani i FAO, alu atu se fesoasoani. Aua pau na mea agiga ai mea na, ina ua declare le oge mai se atunuu. Ia lelei pea lou saunoa i le vaega lea. Ia, o lena e tou te silasila mai, e i ai le televise faasalalau lea ua ou manatu e tatau lava ona paleni le talaiga leaga ma se taumafai e kavakava atu pea. Ua talosaga i le isi televise faasalalau lea, faamolemole, faavanoa se tou afa itula, tou te o ifo i le maketi. E pue uma pei o le mea lea sa fai aso ia e se toeaina o Laulua, mai lata o Laulua. Lipoti nei le tatou maketi, a lea ua taunuu mai foi lea ma lea ma lea ma lea ma lea. Tatou taumafa mata, tatou mata mo mea faisua, ia le tatou maketi i'a, ia. Ia tulou lava Samoa ma lau faafofoga, ia molimau outou. E le iloa po o le a le isi upu o le a fai atu e faapena lava. O vaai mai afai o uluai seleselega e tau taofiofi tagata i le mau mea e fai. O moa ia ua ta le iloa po o le a le ituaiga goka eseese o le koko ea moa. Ia a lea lava. Ou te le iloa po o fea tonu lena e asaasa ai le finagalo o le toeaina e tia mea ia. Na ua oo lava i mea e le tatau ona saunoa i ai. I le aso lenei, le Aso Toonai, taeao le Aso Sa, ia lea la uma loa le ta talanoaga ou vili i le pei lava la e fai atu lava le latou polokalame lena, Blue Wave TV. Tune in, le silasila lea i le maketi o ia. Na e matamata lea i le taeao o le Aso Sa. Ai itula o le Aso Sa. Ia na e silasila lea. A o tafaala foi lava, e o le aso nei le Aso Toonai nei. Amata atu lava i nei le pea e tau i Satapuala. Tagusea, tauia, o popo, o talo, o fai, taamu, uluufi, fola atu, tau a le auala. Te le iloa la po o fea le mea lea e sa'i mai ai le toeaina. Masalo o le le toe fua lelei o ulu la e i tai Petesa lea e mafua ona sa'i mai faapea le toeaina. Ua le Ai ulu ua kākāmala foi ulu ia. O lo o mau le atunuu Laauli. Mau. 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 Ia. Na o tatou talo lava lea e taufai lava le togafiti o tulaga ia e aafia i le taimi nei ona saosaoa atu le tau sasami a puaa i lo le tatou tau sasami. O le faamai lena pei se mala le mea lea ua ou faalogologo i ai le tatou atunuu, o le puaa taaloa, o le puaa aivao. O i ai se vaifofo o tau tapena i le vaega lea? O lau faasolo ia tatou tulaga o le auina mai o tatou mailei. O lo o sailia le tino i tupe, o tasi lena mea ou te... E uma le vaiaso lenei, a o le vaiaso atu i ona tua, ou te toe alu ese e saini le isi feagaiga i Fiti foi. Fiti. Ma o le feagaiga lea e 60 miliona tala Amerika. Oh. Mo le Matagaluega foi o Faatoaga ma Faiga Faiva. O mea uma lava na o lo o taotaotua i tua i le lagolago e foia ai la mataupu ia pei o le mea lea o le mailei puaa. A o le taimi lenei, o la ua alu le tatou tutuli. Oh. Ia ua leai ni tagata tutuli. Ioe, o la ua toe fai le faiva lena. Oh. E agai i uta e fai ia tulou lava, e ave taifau. Ia ma agai i le mea masani. Pau lava le mea lea na sa fesoasoani ai i le Matagaluega o Leoleo, ia o fana ma pulu. E o ma latou e tau. A la ua faasolo le mea lena i le tuai'a o Samoa. Sa ou fono ai i le Aso Toonai lea na i tua atu. Sa fono uma ai le asosi a le aufaifaatoaga, faifaiva ma le aufailafumanu. Ia ma faailoa ai loa e le aufaifaatoaga, fai atu, silasila outou, ua tele uma nei mea ona o le ao o outou laau malosi i aso ma ave faaleaga. Ioe. Sa. Mea na sa nofonofo ai si toeaina ai ma si ana pulu tasi foi lea e le o ai le maumaga. Se afai e le i laiseneina, la mea na le aumai ai laisene toe faafoi. Ia le avatu lea o laau a tagata, avatu tipitipi, tulou lava. Ia, Lea la ua tipitipi nei ua matua leai lava se mea e mafai ona fai i ai. A lea ua ou toe fautuaina o le Ofisa o Leoleo, toe talosaga lelei pemita, aua e leai lava se isi mea tui o le saofai lava o le tagata si ana 12 masani ma le pulutasi e leo ai maumaga. Ma la ua amata le galuega laveai. Ia, malo, faafetai. O le mea lea o lea ua nofo nofoilo ma ua faatalitali le atunuu i le faiga palota o lo o loma nei. Lea foi ua amata ona ou matamata atu i le saunoaga a le Komesina o Faiga Palota, na ua amata ona talai lola, lola palota o itumalo ia e tolu. O le a se silasila a lau Afioga i le Minisita, ia ma tatou sui, ua lava lava sui a tatou e tamomoe latou e toatolu po o i ai nisi e faaluaina i latou? Ia, ou te iloa na ua fai le tautinoga. Ia. O tapenaga masani lava ia a le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, e tatala le faitotoa po o ai na o e finagalo e alu. Ia, o le tulaga foi lea o le muamua mai e fesili mulimuli ia muamua. Ia. First come, first serve. O le tatou anava lena, ma o le tulaga masani. Ia, ma o le taimi lenei Tuilaepa, se tatou te le toe o e fai mea matemate. Malie, malie lava. Tatou te le toe o foi e fai mea tagotago, aua o le mea lena o le o pogisa na o le tele na susulu ai. Ia ma tele ai ma mea faaalu galuega, tele ai ma taimi, ioe. O le tapenaga masani lava. E le fou le tapenaga na manumalo mai foi i faiga faamasinoga ina ua uma le palota, 67 sui faaopoopo. Ia, maliu le Afioga ia Vaele, tulai le sui. Maliu ia tulaga Afioga ia Tapunuu, tulai le sui. Ia lea la ua oo mai nei ina ua faamavae sui e toatolu nei, e le se mea laitiiti le va lea Tuilaepa. E le se mea laitiiti le o ese o ni sui se toatolu. E iloa pe ana o le toatasi, pe toalua foi. A o le toatolu. I le taimi e tasi. Ova atu, ioe. Ua ova atu ma le fuainumera e toe matua leai ma se talitonuga o totoe. O le feau lena, o le o ese o sui e toatolu mai le HRPP, ua maumau le taimi. Ua mai foi lele, aua le toe o matemate pei o le tatala lea na fai atu nei, ua fai atu ua malepe, Fai fai atu ua taape, ae fai lava. A o le fai foi la, e pei foi la o le mea lea ta te talanoa ai, o lea lava e fai atu lava ae tau atu lava le taufaasese i le atunuu, faasese le lipoti a le faiga palota, tau mai le oge, ia ma se i silasila, ua e vaai i le mea la ua i ai mafaufau o tagata nei la ua i o. Na o le faaleaga lava. Ia, o lea la ua taunuu mai nei Ale, tofa le igoa matua ia Ale, tofa ia Mauu ma Tuuu. Na uma loa le latou faamasinoga omai sao loa. Ia. Tautino mai, o latou e le i faapea na o ai se isi mea na omai e tuusao mai le latou vaa i nei fai atu, ia lelei. O le a fono le komiti o le pulega o le komiti galulue e faafoeina mataupu, matou fono faailoa talia aloaia, ia, valaau le Vaega Faaupufai faailoa, fai loa. Ia lea la e tapena i le taimi lenei. O tapenaga foi Tuilaepa, lea ua e silasila mai, e le tapena faatumutumulima. Saunoaga a sui, appearance, presentation, tuu atu i polokalame, e le faatafulua, e le ni mea a ni tamaiti le mea lea e fai. Ioe, tapena i le mea e gata ai le lelei mo le silasila maimoa faafofoga a le atunuu. Ia lea la ua alu atu. Ia o le tulaga lava ia masani, ia ou te tautala ma le faaaloalo. E leai foi se isi e faasausili pe faamaualuga. Aua so o se mea tapena lelei e iu ma le manuia. Ua lava le afifio mai o itumalo nei e tolu, o Siumu, o le Vaa o Fonoti ma Faleata 4 matou feiloai. Feiloai ma le Vaega Faaupufai, feiloai faatamalii, tulaga faaaloalo ma le tulaga maualuga o fesilafaiga faapea i taimi faapea. E lava upu ma le tofa na aumai, ou te talitonu ai, e iu ma le manuia mea uma. Aua ua omai uma tulatoa faatumutumuga o itumalo uma nei e tolu. Ma o upu foi, e fola loa i malae upu ma tala, ia o le tofa lena, tofa, tofa. Ia, e matua leai se taumatemate. Ia ae pei o le aiatatau lava lea e toe tuu atu i tua. Ia na omai loa laia ma le fue lou ulu. Ia ma omai loa laia e tolofia le tofa. Ia ma omai loa mea na lea e tupu ai nei le faalotolotolua ma auai atu o nisi saunoaga le faavaea ma le talafeagai o lena e auai atu. A o lau fesili Tuilaepa i le tapenaga o lo o lelei mea uma. E tautala foi ma le faaaloalo Samoa o le mea masani, e le tapenaina se mea faaletonu mo le atunuu. Tapena le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le mea e gata ai le tapenaga ina ia maua le manumalo. Tai. Ia, Laauli e manino lelei, malamalama foi ia lagolago a le tatou aiga i tapenaga faatuatua i le Atua e le Pau lea o si tasi lea mea o le i le momoli maiga, e le tatau pea ona e silafia o le tagata na te faatupu le vesiga, e vesi le ua avea le natinati mai o nai itumalo e faafoi mai ia latou le tatou aiga. Pe ua aumai ai manatu ua faananati mea e le o i ai le Tamaitai Palemia ma ua aumai ai lagona o i latou ia e lagolagoina o lau vaega lea i totonu. Ae lelei lava ona faalogologo le tatou, e le o i ai ni fevaevaeaiga i totonu o le tatou Aiga Faaupufai. Ae lelei pea ona declare mai e oe i totonu e sese tuuaiga ia ua fai. E le o se vaega e faapea o latou e toatolu e lagolagoina na o oe, ae le lagolagoina le tatou Vaega Faaupufai mo le silafia e le au faafogafoga ma le faaaloalo Laauli. E sau fesili atu atu i, o ai e ona le saunoaga lea? Ia o ai foi se isi? O lea ou te avatu o le tala o le toeaina o i latou o au vaega lea, o latou ia e lagolagoina ia lau afioga. E fua i le omai e le o i ai ia le ioe, ia le Tamaitai Palemia, e le i ai foi le Sui Palemia i le taimi na o atu ai. A o lea na ou vaai atu na i ai le Sui Palemia. Lelei lou saunoa mai ai, ma le faaaloalo. Ia lelei, o le a ta talanoa la i le mataupu lea ua e saunoa mai ai. Talofa e. Talofa e le susuga ia Tuilaepa. E la ua saunoa tonu lava le susuga ia Tuilaepa i ana amioga sa fai. Ia, faafetai, faafetai. Samoa ma lau faafofoga mai, ia, e faamalulu atu. Ona o le laga le mea e sumalie o le mo le tautuai ma le tuaina leaga i so o se mea. Manaia, faafetai. Mo le silafia, ia, na faatino mea uma e le Pati, sa i ai uma Minisita o le Kapeneta, Sui Palemia, ma le mamalu o le Komiti atoa na faatalanoaina le mataupu i lou tulaga faa-Taitaifono. O lau role lea, e tapena lau faiga palota, o le mea lava lea e tasi. Ma e sa auai uma finagalo ma le Vaega Faaupufai sa i ai. A faapea e le i silasila mai e le i auai le Tamaitai Palemia, leaga sa malaga. A o lo o i ai lava le matou upega o faamatalaga o lo o talanoa ai mea uma ma faailoa. Ioe, o le upu lea ua na saunoa i ai i le mo le faufau faapea i nisi o le pati, o le mea tonu lava lena sa na faia. Ioe, aua foi o lana lea matafaioi o le fai kegi totonu a le fiafia loa e le isi tagata ia ua taupule le mea e pigi ai oe. Ioe, e faamalulu atu lava e mama mea uma i le matou tapenaga, ma e le foi la tuuai ia sui nai sui aemaise ia ia le tofa i le igoa matua ia Ale. Ia na te silasila. O Ale, e tausi vaatele o le Sao Faapito o le Faumuina. Na e te silafia. O Mauu, ia, o le tasi lena aiga o Salevalasi. O fea lea o i ai nei tagata? O lea e omai i le taitaiga lea e i ai nei. Ia, faapena foi le tofa ia Tuuu. O se foi ua leva ona faigaluega faatasi i totonu o le Palemene. Ia o ia, ma tapenaga o le mea lea, o le a ou tali pea i saunoaga a le susuga ia Tuilaepa. Ia, faapea uma lava ana mea na faufau i totonu i tagata na te lagolagona ia, tulou lava foi le foi i tua o lau tala i le afioga, o lea foi sa avea ma Sui Palemia i lena taimi, susuga ia Misa Foni. Ioe. Ia, a foi la le ituaiga mea la lea, e fai vaega. Ia, i. Ua iloa uma ane le HRPP ua matua tele tamai HRPP totonu. A ua nei sa ou tutu ma ou vaavaai ma ou tilotilo. Ioe, a o faufauga uma lava nei. O le a le mea na oo i ai, tulou lava. O le a le mea na oo i ai lena foi tamalii o le atunuu le afioga ia Misa Foni. Alu atu filemu ai lava faapea, ona o ana faufauga ia. Talofa e. Ai ana tama faapitoa e o e fai mea ia, tulou lava, political assassination. Sole. Tulou Samoa ma le faafofoga. O le a le mea na oo i le isi sui Palemia na oo i ona talane? Le amo mua a le Tuiatua, o le a le mea na oo i ai? Fai mata i luma la e tilotilo tagata. Filifili uma nisi i le Kapeneta, ae le filifilia. E lea ua toe apaapa nei ia Fonotoe i le taimi lenei. Ioe, o le a lana mea sa fai i le Sao Faapito? Faamaasiasi e oo mai i le aso i upu ma tala ma mea. O lana mea, o lana natula lena. Ioe, na te faufau e fai ana kegi o e pigi i, pigi i, pigi i pe a le usikai i ai. O lea la ua tilotilo mai nei i le mea lea e tau faufau atu mo le faatuatua. Ia. Le Atua Samoa ua tasi. Tuilaepa, e le tupu i i le mea lena. O le a le mea o le a fai ai lena tulaga e lagolagona au, o le lagolago au e le 32 lea e i ai i le taimi lenei. Malie. O le a le mea lea na ou tulai e Sui Taitai i le Pati? O le a le mea lea na ou tulai i le Taitaifono? 32 o le lagolagona au. O le lagolagona o au, le lagolagona foi lena o le Tamaitai Palemia. Manaia, manaia. Le faafofoga a Samoa, ina ua fili le Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tulou lava, o au ma lou itumalo na muamua le lima, tulai Fiame tauave le atunuu. Ou te le faia se mea tasi e laa i luma, laa i tua, pe olegia pe faalata. Upu ia e tatau ona ou fai atu i le taimi lenei. Aua o le mea tonu lava lena lea e saunoa i ai, o ana mea na la e fai. E le faalata lea e ala nei ona tautafusi atu nei tama o Fonotoe. Ua le lava e ale ia, alu ese loa. Ua le lava e tuu, alu ese loa. Aisea? Se ese lava tala e fai i luma, ese tala e fai i tua. E le tupu i i le faatuatua o le Atua Samoa ua tasi le mea lena. Samoa ma lau faafofoga ma lau tautinoga ia faapine le aso lenei. E le ola faufau, ma e le ola taumate le mea lena. O lea ua matou filifilia e avea ma taitai, o le matou taitai lena. Faafetai. A foi pei ona ou fai atu, tulou lava, leaga o la e alu fai mai, se o Laauli lava la e faia uma, tulou lava. Moni, moni. Ia. O lou tofiga faataitaifono, o le aoaotetele o le pati. Ia. Vai i fafo, vai i fale, mea uma. La e te silafia mai, lele i i, lele i o, lele i luga, lele i lalo, lele i mea uma. O le puipuiga o le Vaega Faaupufai. A la la ou te iloa le mea la e sau, e manao e target au, e faaleaga au, e faalotoleaga finagalo o le Vaega Faaupufai mo au. La ou te iloa le mea lena. Ia talofa e i le taumafai a le tofa i le igoa matua ia Ale ma Tuuu ma Mauu, e leai ni faiga kegi. Ia. Ua uma foi ona ou faaali aloaia ae toe go back i au lauga na fai i le aso lea o le feiloaiga mai i. Ia, moni. Na e te silafia, e le taalo fitifiti se isi i totonu o le pati. Faafetai. E laina tutusa uma tagata ma faaaloalo i tofiga na fai. Ae o le taamilosaga lena lea e alu i le taimi lenei, lea foi ou te lagona atu le iuleo na i inei. Moni. Vaai o la e lava e fai le galuega ma mea uma, pei foi ona ta talanoa, se o tofiga o mea a le Atua, pule, Tuilaepa, pule le Atua. Taimi lenei, taimi o le Sao Faapito, lea e tulai e ave le atunuu. Pule le Atua mo le lumanai. O ai e filifilia, pule le Atua. Ae le o le mea lena na ou sau ai i i. Ina ne i matau mai se isi, aua pau lava lena o le mea E nanau ai faapea le toeaina lea. Mana e uu lona lima mea uma. Le lima ua mea. Ke loa. Lima ua mea le pingi i, pingi i, pingi i. You know. Tui, lona lima lena le la toe faaaoga ia te ia. Tai. O pusao ana, ae tulou Samoa, tulou Samoa ua lana mea na le la fai. Ua fiu e faaleaga, faaleaga, faaleaga au. O le vaai mai lava, e agai mai lava finagalo o Samoa i le mea o lea na tapena. Se mea matavale le malepe o lana vaega, ae omai i nei le mea lea e tu atu ai le Sao Faapito. Ia lea la ua fai nei nei mau upu, ioe, o le ua tatalanoa soo. O le uiga sili lenei na ino ino i ai le Atua. O le tagata e. Upu e masaiga i le vao uso. Se i silasila i ai. Moni. Na o le faaleaga lava lana mea la e fai. Ae faaiu lau saunoaga. Tuilaepa ma lau tautinoga i lou tofina faa-Taitaifono. Ia. E le tupu le mea lena i le Vaega Faaupufai nei. Faafetai. Faafetai. E uma lenei nofoaiga ma nisi nofoaiga e fai mai, ou te alu i le tuugamau ma lau tautinoga ia tumau le fealofani, e fai faiga faavae ina ia laina tutusa uma tatou. O le a e fau? O le a e fau faiga faavae ina ia sogalamalie lelei ma ia taatia i lagatonu. E tumuai tutusa uma matou o faipule filifilia mai itumalo. Ia lea la ua uma mai nei le palota lea ua matou mai fai le filifiliga tulai le afioga ia Fiame avea ma taitai o le Vaega Faaupufai, tulai au o le Sui Taitai, lalaa e tauave le Malo, filifili faa-Palemia, Sui Palemia, Tuala ma Minisita o le Kapeneta, filifili le afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene o Samoa. Ua e silasila la i ai? O faiga faavae na e mautu ai le Vaega Faaupufai. Ma e le toe i ai se isi mea i luma atu po o tua mai. Ia, o le mea la e fai, ia na ua e silasila atu. Leaga o le tagata e ola faufau lava mo ia lava ia. Malie lava. Mau ai pea lona malosiaga, ia lea la e taumafai atu nei. Ia e faamalulu atu, e leai se mea faapena e tupu i nei i le aiga o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Faafetai, o lea ua manino lelei le auofala i le vaega, i lou faamaninoina o le vaega lea. Ae ou te tuuaia lava lau susuga Laauli i mea atoa nei. Leaga o le tapenaina o le Vaega Faaupufai ia, ua inaina ai faapea le toeaina i lau susuga. Ioe, e pei e taamilo, taamilo, taamilo le toeaina o lau susuga lava. Ioe, e ui o lea, leai lava se mea e tasi o lilo i le silasila a le atunuu. Leai se mea e tasi o silasila. O se fesili faamolemole Laauli. Afai nei e manuia sui nei e toatolu, ua outou maua le fuainumera o lo o tausaili le 2/3. Ia, se i fetuunai pea numera. O lou talitonuga 35, ia ua 2/3 lena. Ia, e le faapea foi Tuilaepa o le naunau ia maua uma ni tagata. Po o ni tulaga foi ia ua toatele. O lau mau, e le tatau ona matou oo i le mea sa i ai le HRPP, tulaga tau numera. Leaga o au sa ou avea ma fofoga o alii na ou matauina ai le tulaga o le faatuatuaga a le atunuu na aumai, a ua valetuulima. Ova atu, ova atu ma le 2/3 le mea sa i ai, 48 sui. A o le a le mea na tupu? Na atoa loa le paoa i le lima, pule saua loa. Na atoa loa le paoa i le lima, 48 sui. O a le mea na oo i ai? Talepe le atunuu. Talepe tamaaiga. Talepe tulaga tofi o itumalo faaalaalafaga. Fesuiai ma toe tofi le atunuu. Na oo lava i faafeagaiga, e mafai ona toe faasao le mea lena. Tala faasolopito o le Malo mo le lumanai ma le maasiasi o le mea na tupu, ua ave e se Malo faafeagaiga i le Faamasinoga. Malie lava. O se matua luma luma faatupu i fale, le mafai ona toe faasaoa. Ona o le mea lea. Ia, manatu ai laia, ia, aua e silasila mai i le mea lea ua tupu. A o ana tu na ma mea na sa tutupu, le mea lea e taumafai atu nei. Ia, ae ui o lea, o lea ua tatou taunuu. E leai lava se isi mea o le faamoemoe, a lava le numera e fai ai galuega o lena. E le naunau foi le FAST faapea maua, leai. O lau tuualalo lena o lea e ave le matou faavae iloilo nei i totonu e final ai le isi 2 vaiaso. Ia, ona taunuu loa lea i le taunuuga. Pau lava le mea ia i ai le fuainumera e faagaoioi ai le Malo, o le mea taua lena. A o le upu i le toe lalaa atu i se isi fuainumera, ia, e oo ai loa i le tulaga foi lea na i ai le o le tapasa, o le mafaufau, ua le toe kea i le atunuu, ua lalau le atunuu i igoa ma mea uma, ua le popole, ua uma, ua a filifili mai loa, ia faalogo uma mai tagata. Ia. Malo, faafetai. Manino lelei le faafofoga a Samoa Laauli, e le o toe mamao le ta. O lea foi tau faalogo atu o tau faaataata mai se Vaega Faaupufai fou. Po o le sao ea lea? Se o mea lelei na. Ia, faafetai. Silasila e Tuilaepa, se o mea faatemokalasi na. Faafetai. Ioe, ae fai ia lelei. Aua. Ia, aua e ala ona ou fai atu, o le isi tauaimaa sili lea le alii le polofesa na, a o lea ou te faalogo atu nei ua le resitalaina lana tautua. Ia, e faapena lava si uso lena, e ese lava le lalolagi e sau ai. Ae sau e talanoa mai e fai mai ia te au, o au e taitai. Fai atu, se faatali. Ia lea faatoa ta feiloai ae sau e manao e te taitai. Fia au tagata e te sau ma oe. E le o le taimi lenei e fili ai se taitai. Ioe, o le taitai e fili i le taimi lenei o le taitai au. O le leader o le taitai au e alu e ave le taua lea o le a fai. Ae le manaomia se taitai au e faaletonu mea faigaluega. Ioe, e le o le ituaiga mea lena o le fai atu ae fai mai e fia poto mai. Ia ua a nei la? Ia lea ua deregister lana Vaega Faaupufai. Ia pei ona ta talanoa e eseese faleaoga na tatou qualify mai ai Tui. E moni lelei, moni lelei le saunoaga. Ia, ona e fai alofa atu foi, e le i leva foi ona e toe foi atu i fanua. Ae e i ai le talitonuga Laauli, o le tatou vaavaai atu lava ma le mautinoa i le fuli o le tatou atunuu. E vevesi lava matou i fafo nei ma faapea e polepole i lea, a o lea lava e matau atu, ua fuli lava le atunuu o Samoa. E iloa lava i by elections nei, ma e le faamaualuga, but e i ai lava le confident e toe tulai mai sui o le o afai nei e tulai mai, ou te mautinoa ua fuli lava le atunuu mo le manuia, ona o le tatou tasi lea vaega tele o le ia se fai sa tala mulimuli le ta poloketi mo le manuia, o le e o ai i fea ta talanoaga, a o le poloketi lava lea e taulai ai le vaai a Samoa. Te iloa Tui, pe lea ona ou fai atu, 19 itumalo ua pasi uma le miliona atoa i le vaiaso lenei. Ia, a lea ua uma ona taatia le isi latou tai 1 miliona. Fua vaaia na o le mea ua uma ona faatino. O a foi tulaga o lea tou te matau mai i upu ma tala, e ala ona vevesi Samoa, Tuilaepa. Sao lava lena. Ana malolo, manumalo lelei. Ia, ua fai se isi mea lelei mo ia. A o le mea lenei o le taumafai atu pea e fai atu le tuualalo ma le mea ae fai lava, ia, ua na o le gaumatau lava. Ioe. Ia, e ui o lea, Samoa ma lau faafofoga mai, o lo o matou taumafai pea e faatoatoa le atunuu. E le se mea faigofie tapuaiga, leaga ua uma ona fai le finagalo o Samoa i le faiga palota, a o lea lava tetee i ai. E le o tetee mai na o le FAST. O ai na filifilia matou Tuilaepa? Filifili e le atunuu. Fea la lea agai i ai iu o le faaleaga lea e alu, o lea e faaleaga le atunuu. Molimau pea le Atua i le matou galuega lea e fai. Ma taumafaiga, faamaoni ma mea uma. Ae se i uma lava se i maioio lelei, ona vaai loa lea o Samoa i latou mea sa fai. Malie. Tulou lava. Ioe. O le a sou finagalo? Se o lea ou te tau fai atu sau tala ia Malua ma mai foi ma i i Piula. Piula. Pe mafai na tatala se avanoa e toe aoga ai toeaiina. O talitonu, pau lena o le mea e aoga ai toeaiina taimi nei, aua a aumai nei le mataupu silisili a le toeaina, so le leai lava se faifeau e o lua. O le alu la le faifeau i le taimi lenei, ae tuu le polokiki. Na filemu ai loa le Te iloa e, te iloa e i ai lau fesoasoani e tatau ona fai. Ia. Leaga e i ai tagata foi e tulou lava, e lauga le upu, ae le talitonu ma mulimulitai ai. O ituaiga faifeau la na, e ese le fale e faauu ai. O Malua lava ia ma Piula, o nofoaga e le taalo ai se isi. Ia. Leaga o mea paia. Mea paia. Ae savali loa e te loto e mea paia, aua ne i e tofotofo i le mea lena. Malie. Ia, ona e latalata loa lea i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Ou te manumanu i le toeaina, tuu pea faasoifua. E ave la le SQA. Tau na ave le SQA e faauu mai i ina lana faafeagaiga le. Manaia la. E lelei na o le faifeau faalelalolagi. Ia na pule lea o ia lana goka e pao ai. E talanoa nei ia Iesu nei ae loko leaga taeao ma faaleaga le isi. Ioe. Leaga ou te fefe soli le pule laa i ituaiga mea faapea e faaletonu. Ioe. Ae ui o lea, ia ta tatalo. Ia, lelei. Ua lolo foi la sau taofi. Ua lolo foi sau taofi. Ioe. Sai e. Sai tatou fai tatalo mo si toeaina atonu e alu alu lelei. Ia, Laauli, ou te talitonu o lea ua tagai mai le siui o le faafetai. Avatu ia lenei avanoa, o a ni mea e te silafia mo le nonofo, le nofo ilo o le tatou atunuu e le i tau i ai le ta faatalanoaga, ae ua e manatu e mo le silafia o le atunuu, ia, mo sau saunoaga mulimuli, ia ma faauma ai le ta polokalame o lenei afiafi. Ma le faaaloalo. Faafetai, faafetai Tuilaepa. E leai se isi mea sili Samoa nai lo lo outou tapuaiga. O le upu sao lava lea. O lo o sologa lelei ma sao i maomalie mea uma le taumafaiga a le tatou Malo, pei lava ona matou taumafai atu. E manumanu tele, e le manatu tele atu ina ia toa pea ma manino mea uma i la outou faafofoga. Tala foi e vaea ae lealea, o tala lelei, o tala leaga, tala faatupu tiga ma tala e oso ai lo outou le talitonu. Ia, ae avatu pea vai malu i puega ona o mea ia o tua ma aga ia nei o nei tau fofo atu. Ia, e leai se isi tali, tulou lava, e leai foi se isi gutu. Tulou faafofoga a le atunuu, tou te maua le tali sao o le Malo. Aua foi e tali matou ma molimau le atunuu, ia, ma faafofoga ma fai le faaiuga a le Atua pe a matou talaole. A faapea o lea matou te talaole ma tautua leaga mo Samoa, fai le faaiuga. Tatou Faamasino Sili lea i luga, e leai lava se isi e i luma atu po o tua mai o lena. A o le faatinoga ia o tatou galuega, e momoli le agaga faafetai. Tapuaiga mau a Samoa o lo o alaala ma papaaao mai atunuu mamao, ia tatou talosia ia mea uma ma le faaiuiuga foi o lenei tausaga. Tatou faamoemoe pea i le Alii i le tatou savaliga. Tapenaga foi o le faiga palota e iloa lava e ilo vea ma iloa taiao. Ia ma tou iloa foi le taunuuga o lea foi ua e saunoa i le faaiuga palota lenei. Tui, uma ona fai e le Atua le tali. Ma o le tali lava mai le amataga, o le suiga lea na alu, o le tali lena mai le Atua. O lo o folau ai le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ae manuteleina lenei aso i fuafuaga ma lavasina. Faafetai foi le tapuai mai ma le silamaimoa mai i le tatou polokalame. Samoa ma lau faafofoga mai, maua lou soifua laulelei. Afioga poga o le tatou polokalame Tuilaepa ia ma le Fesoasoafoina. Tatou te toe feiloai foi i le ta taimi masani i le ta polokalame masani i taimi uma. Ae manuteleina lenei afiafi, alofa atu i le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Ae faasoifua ia ma ia manuia. Tai, manatu Samoa o lea ua tau mai le siui le ma faatamasoaliiga ma le afioga i le Minisita, ia talosia ia ia lele le gogo ma si ana i'a, ia i le tufa mai foi a le afioga i le Minisita mo lau faafofogaaga Samoa i lenei itula afiafi. Manuia tele lau tapuaiga i le au a le tatou atunuu i le taimi o le taaloga i lenei aso, ia ae mo le lumanai, manuia le aso o le alii taeao. Alofa tele atu. Soifua alo. Soifua ma ia manuia. Soifua, soifua lava ma ia manuia. Soifua. Ia, talitonu manatu Samoa, o le faaiuga foi lea o le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. Ma oe, o ne i galo i ai le tatou polokalame o lo o mulimuli mai, ia, o le taimi o le tatou auaunaga masani o le Maota o Tamalii, ia, po o le itula o le afa o le 7. O le mea lea, ae le mafai lava ona ou alu ese ma le vaega mulimuli o lau tautua, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le mamalu o le Faigamalo o lo o tulai mai. Alo ane i outou faiva. O lo o tumau le lagolago o le atunuu ia te outou, ia outou tumau foi lo outou alolofa ia Samoa. Moni loa lo outou alofa ia Samoa, e le toe aveesea agaga ma mafaufauga o le atunuu. Ioe, manaia la outou anavatau, e sui lua nofoaiga ma sui le taitai. Tusa lava la pe sui le taitai ae tumau pea le faatuatua i le Atua o Samoa, ia o le a la le mea sili, e le se isi mea sili atu nai lo lena. Mo le taimi nei, tatou toe feiloai i se taimi o muamua i le polokalame o lo o lumanai nei, ia ma faaauau atu ai le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, ia seia paia foi le itula e 10 i le po a nanea. Mo le taimi nei, e manuia tele ia le tapena atu ia outou Niu Sila ma Ausetalia ia ma Samoa i le aso paia o le Atua a taeao. O le aso o le aso, o le aso Faraile e feagai ma i matou i nei, ia ae mo tatou ina faapena ona faia tatou feiloai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Mo le taimi nei, soifua ma ia manuia. Lo tanu moni ta te fiafia ai, o te saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau, Samoa ia moomia i Niue mamao. Tama Samoa sauni mai viga ia fai le faafetai i lo tatou nei nuu, lo tatou nuu, ia talosia lo tatou nuu ia manuia. Niue mamao. mai i lo tatou nuu, lo tatou nuu, ia talosia.